Si ahcun caan zong hong ting cang i timhcia tein a rak kan hngakmi zong zeimawzat nan rak um lai tiah zumhnak ka ngei. Lungsau tein nan rak kan hngah caah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Tutan zong kan chim cang bantukin Bawipa nih kan zaangfah ṭhan le ti bantukin ka pa le ka nu zong US ah an rak kan tlawng ṭhan kho. Bawipa khan hi kei cu mak tuk ka ti. Le kai lawm taktak khi a si. Pathian nih zeitluk in dah Lai miphun a kan zaangfah ti tu hi keimah thinlung cu a hmuh khawhmi a si. Minung le cohlan ning kha ai khat cio lai lo nain keimah cohlan ning kha van chim ko ning law. Keimah pumpak hi mi thluachuak taktak ah kai ruah. Zeicah ti si ahcun atu bantukin tampi ka sining in a phak khawh lomi ah khin Bawipa nih ka pa hmang thluachuah tampi a ka coter tikah khin Pathian nih hin zeitluk in dah a ka dawt ti khi ka pa hmang khin tampi ka nun ah hin ka hmuh khawhmi si. Cucaah cun Pathian min ka thangṭhat lawng si lo, ka pa zong zong kai lawm. Nan nih cio zong nan hmuh khawh ahcun nan hmuh khawh zat in ni lawm lai ti zumhnak ka nei. Zeicahtiah ka pa nih chungzal bantukin zeitluk in dah Pathian lila nih duhnak a pek amah zong nih nawl a ngai le atu bantukin Laimi tampi nih kan rel khawh lomi vawleicung mifimthiam vialte nih thluachuah an conak hmunhma ah kannih zong nih kan co khawh ve nak ding caah khan kha vialte information mu khi phaisan cawk khawh lomi ti la mu nan hmuh fian ko la ca thiam mi nih cun mu kha vialte kha freely alak in a kan pek ti ko lai mu freely khi cu phundang ma si ko selaw alak bak in phaisa kan hal lo keimah nih ka hmuh khawh tawk ahcun vawleicung mifimthiam minthang pawl hna hi company pakhatkhat nih maw organization pakhatkhat nih maw an auh hna tikah hin suimilam pakhat pahnih te speed an pekmi ah hin million bak in an pek hna million bak in le cucu Laimi tampi cu kan pem lem lo a zeimi a million pek tiang tiang cu hau din an ti men ko lai nain chim duhmi cu fimnak hi zeitluk in dah maw hngalhnak hi a man a fah timi kha ram ṭhangcho nih an bemh tuk. Cucaah cun kha bantuk in zei a nun nih a tongmi a tongmi hna sinin bia kaa khat hi diamond zong a cawk kho lo timi tiang in a pemhmi nih cun an cohlan. Kha kha vialte kha kannih nih ṭhuthmun bak in Bawipa zaangfahnak thawn kan van ngeih khawhmi le ka pa zong nih Bawipa nawl a ngeih ve caah khan zeikatila a chung i a comi thluachuah vialte kha a kan hrawmh ve. Khakha fiang te ka chim ahcun a minung tampi cu kan hrawmh siang lo khakha vialte kha an kan hrawmh siang lo. Zei ruangah ke caan tam tuk pek a hau. A phunphun mu sacrifice tam tuk tuah a hau. Cu hnu ah comi thil si tikah khakha fawi tuk te hna i a van pek timi kha dawtnak taktak ngei lo cun a fawimi thil si lo. Le cucu a hngalmi tampi um lai, a hngal kho rih lo mi zong tampi um men ko lai. Nan nan hngalh te ṭhiamṭhiam la. Ka hei langhter duhmi cu bantukin Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt a kan zaangfah ti kha ka chim duh bikmi si. Hika zawn te hin nannih zong nih zeitluk in dah thluachuah kai copi kho la timi lungput nan rak ngeih ve dingmi kha kan sawm duh hna. A ngai zong tampi um ko lai. Daithlang lo tein ngai hna usih law zeitilah hi tluk in Bawipa nih a kan zaangfahmi hi kan sungsual nak hnga lo timi kha van langhter ka duhmi si. Si ahcun ka pa kan i lawm hringhran. Bawipa nih damnak ṭhawnnak kan pek le kan i lawm. Cun tuzan zong a caan ṭhan van kan pek ṭhan i kan i lawm tuk. Le tuzan cu mipi lei kap biahalnak in kan van thok lai te. Bawipa le thangṭhat nan hruai ning in fen khawh van kan zuam law tiah ka van nawl. Le a pakhatnak ah an van halmi cu hi a si. Kan thluak ah siseh, kan thluak ah siseh, kan thinlung ah siseh, Pathian bia sullam fiannak mu chimfiangtu nih chimh bantukin mu chimfiangtu nih chimh bantukin fiannak kan ngeih tawnmi khi Pathian aw tiah ti khawh a si hnga maw ti kha biahalnak cu si. Ka lawm tuk ee. Ka lawm tuk Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Atu bantukin hika i khimawt dah Bawipa nih a kan zaangfahmi hmunhma te ah lam a kan awnhmi ah bia nan van hal tikah keimah kha nanmah i nan hngalh duhmi te nan hngalh duhmi te ka hal lai i a vun chim lai kaa fiang lai timi ruahchannak he nan halmi hi kaa lawm taktak kaa lawm tak. Asinain atu i nan vun halmi biafang tete ah khan kei zong kha ka vun i zuam ve lai mu. Tuna biafang kha a voi hnihnak na vun ka rel piak ṭhan kho maw? Yes. Kan thluak ah siseh, kan thinlung ah siseh, Pathian bia a sullam, fiannak, chimfiangtu, mu, chimfiangtu nih chim bantuk khin fiannak kan van ngeihmi khi Bawipa aw kan ti kho lai maw? Si bak. Cu bia haltu kha mu biahalnak si ti. Biahalnak si. Cu bia haltu kha ve phun thum in ka vun chim tuah lai mu. Phun thum in ka chim tuah lai mu. A pakhatnak cu kan tonmi a tlawm tuk ah khin lung a ṭumnak a um. Si si si. Ṭha tuk. Kan tonmi tlawm tuk ah hin lung a ṭumnak a um. Cu pakhatnak mu. Cun pahnihnak mi sinah ruahnak kan hal tuk ah khin lung a ṭumnak a um. Cun ah pathumnak pathumnak cu kanmah nih kan zumh khawh ti lo ah khan cun lung a awṭom. Curuangah tu halmi kha kan tonmi a tlawm tuk ah lung awṭomnak um timi cu citizen tu ah Bible chungah han mu. Job chungah cun hitin a ti. Job 34 a hme panga paruk pasarih ahcun mu. Elihu nih khan zei a ti Bawipa nih minung hi a chawnh tikah ti zeizong vialte hman ti. Zeizong vialte timi cu kei nih ka tlai kho ti lai lo mu a tam tuk caah khan mu tunai cun na halmi zong a tel dih cang lai cu. I na halmi zong a tel dih thlarau in maw chim lai mang in maw chim lai lungthin in maw chim lai vate in maw chim lai thingkung maw chim lai culole kan ke lung kan i chuihmi maw chim lai Bawipa nih mi a chawnh zeizong vialte a hman ti zeizong vialte a hman nain ti kha a hmanmi kha a tong lengmang mi nih cun i fian Si si si. Sa tonmi tlawm tuk ah khan lung a ṭomnak ti zong um. I tu na halmi kha tonmi tlawm tuk nak zawn tete na lung awṭom i si si ahcun na tonmi tam tikah na fian te lai. Fian te lai. Si si si. Cun pahnihnak cu mi kan hal lengmang kan lung awṭomnak a um. I Bawipa nih chawnhmi khi mi hal ah khin cun hmual a ngei ti lo. Zeicahtiah a chawnh lomi hna khan na hal cang lai caah khan. A si bak. An chawnhmi nih khan a chawnh lomi na va hal a si ah khan cun chawnh lomi nih cun an chawnh ti an ti kho ti lai lo. Si bak. A si ahcun cucu an chawnhmi kha mi na va hal tikah a chawnhmi hna na va hal ahcun poi lo nain a chawnhmi hna va hal ding cu fawi lo. Mah pawngkomh mi kha hal hau caah khan mah pawngkomh mi hal lengmang khi lung awṭomnak a si ee. Curuangah hal lo ṭha bik. Bianabia Joseph kha a ule sinah a chim hna mu. A ule nih an huat, an zuar. An zuar hnu khan kum 17 ah an zuar i kum 30 tiang khi kum 33 chung Bawipa na chawnh lai si ko aho hmanh hal lo. A si a theih khawh a ton lengmang tikah a theih ko. I kha Joseph mu cun Samuel ah ka vun hmuhmi cu Samuel kha Eli inn ah um tikah Bawipa a chawnh lengmang ti si. Sinain a chawnh lonak sau tikah khan ti a chawnh lonak sau cang i ti atu a vun chawnh tikah Samuel Samuel ta chawnh tikah Eli nih a ka auh tiah ti Eli sinah va kal. A kal tikah atu a biahalnak ka vun chim lai. Eli nih ma chawnh Bawipa nih. Cu tikah tu kha kei na ka hal caah ka lawm tuk nain kei nih khan an chawnh lio ka um lo. Cu hnu ah an chawnh lio ka um lo lawng si loin aw ka thei ve lo. Aw a thei lomi le an chawnh lo um lomi keimah na ka hal si ahcun a pahnih te ka phi kho te lo. Aw ka thei ve lo caah. Chimnak ah kan nu nih a ka chawnh lai i khakha keimah nih aw ka thei i khakha bawipa kha kan nu nih a ka chawnh maw tiah ka hal si ahcun aw thei lomi cu. Tin aw thei mi nih aw thei lomi kan hal khawh a let cang. Curuangah Samuel kha nih Bawipa nih a chawnh lengmang a chawnh lonak sau cang caah atu a chawnh tikah cun ti Eli aw a ruah i Eli nih a va kal hnawh. A va kal hnawh Bawipa na ka chawn maw a ti. Eli nih kan chawn lo tiah Samuel nih ah si Bawipa na ka chawn ko a ti rih lo. Na ka na ka au tung a ti rih hoi. Eli nih kan au lo ve va it lo lo ti. Elo tiah nawl a ngai tuk ah va it. Samuel Samuel tiah a tho le Bawipa na ka chawnh na ka au maw ti ṭhan ṭhiamṭhiam. Eli nih kan au lo ve ti ah si Bawipa na ka chawnh a ti hlei lo. E a ti a va it ko. Sinain Eli zei ti voi hnih ah khan atu voi thumnak an chawnh si ahcun keimah sinah ra hlah. Bawipa rak chawnh ti kha. Curuangah cun Samuel Bawipa na chawnh lengmang hmanh kha a chawnh lonak sau tikah cun aa lak lo ve ko cu. Hi curuangah khan Eli bantuk na va hal ah khan cun poi lo nain Eli bantuk si lomi hal loin na pawngkomh mi na hal ah khan cun lung a ṭomnak tampi ra kho. Tampi ra kho. Cun a pathumnak cu zei ka ti? Lung a ṭomnak ra khomi kha. Pakhatnak cu mu chawnh tlawm tuk mu ton tlawm tuk ah pahnihnak mi hal lengmang ah khan cun pathumnak cu nangmah khan lung a ṭomnak na ngeih cia lengmang ah khan cun a fek kho ti lo. Cucu cun lunghrinnak na ngeih lengmang ah fek kho ti lo. Zeicahtiah Satan a si rua timi cu a si lomi si cu rua timi cu. Satan a si rua. Satan a si hnga maw timi cu lung awṭomnak si cu. Cutikah kan nu nih phone a ka chawnhmi kha tlangval dang si hnga maw tiah lung awṭom cia ah khan cun ngah ti lo cu. I lo na ngeih cia ahcun a si ahcun ti voi tampi mi nih an ka chimmi cu Bawipa nih mang a kan pekmi hi mu siapa Bawipa nih pekmi si maw tiah an ka hal. I kei nih an pektu Bawipa si caah khan nangmah nih an pekmi na theih ko lai lo maw tiah ka ti tikah pastor le evangelist ka hal hna i mang cu khuachia si ai zeirang na mang na zumh an ka ti ee cu ruangah khan kai lak lo an ka ti a kha sia mang cu khuachia si ai mang na zumh an in ti si ahcun Solomon tlang cungah voi thong khat rai a va thoi i aa hngilh lio Bawipa na chawnhmi kha a va hal khuado ruahnak hal Solomon kha tlang cungah ni thong khat rai thong khat a thoi hnu ah a ba tuk cang Bawipa chawnh ti lo lungdong i aa hngilh. Aa hngilh Bawipa nih mang a chawnh. A van i ṭhang. A pawng mi hna kha Bawipa nih a ka chawn maw tiah hal hna lo cu. A zumh bak lung a ṭomnak ngei lo. Cun lung a ṭomnak ngeih lo kha a hram bak si. Lung a ṭomnak ngei ciami cu Bawipa an chawnhmi kha a si rua maw a si hnga maw ti lengmang caah khan sau tuk kan i kuah kho. I lung a ṭom lo kha kan rat ti si ahcun nawl ngaih lo nak na la. Nawl ngaih lo nak la. Amen. I kei hi Bawipa na ti nawl ngaih nak cawn hnu lo a nak tlau bak ko. Tlau bak ko. Uico nak chon hmanh khan ka cohlan lai. Amen. Cucu aw aw le lungthin cu chim lo uico na ka chon ka cohlan lai. A tha tuk. Kha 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 tiang khan keimah i pathum hu ning te mu. A tampi zong um ko lai na Bawipa nih zong vialte kan chon ca khan mu ka tlai kho lomi tampi um lai. Can ne kan za lo ca zong si lai. A tha tuk. A si te cu ka zon ti ahcun fian chin chin ding caah minung tampi cu Pathian Pathian chawnh cu an duh tuk ko eh. An duh tuk ko nain Satan aw hei ti ko si khuachia aw a si kha phan a um peng. Anmah lei ka an hliah khawh lo caah ka hei chim duhmi cu Satan na ka chawnh sual si ahcun Satan aw ka ngai sual la ti zong khi an phang tikah khin khi khi te atu na chimmi leikap he cu zeitin kan peh dah la. Cu ruangah khan zumhnak lawnglawng in khan kal lo nawl ngaihnak kha kal lawnglawng ah khan i zumhnak lawng kal ahcun lung a ṭomnak tam tuk lai cu. Oh. Zeicahtiah nawl na ngaihmi pa nih an chawnh komi kha nawl ngai lomi pa nih a ka chawnh timi cu ngah ti lo cu. Atu ah kei nih Bawipa nawl ka ngai lai, cuah Bawipa ngai Bawipa nih a ka chawnhmi kha ah midang nan ka chawnh ti zong ah ti lo cu. A nawl ngaihmi nih a kan chawnh hau cu. Cu na Bawipa nawl hmang kha na ngai lo sin an chawnhmi zei na rel lai lo cu. Cu ruangah khan tulio American ah an ka an ka chimhmi cu rianṭuantu pawl American rianṭuantu pawl hi an ti an bawi le nawl khi an ngai lo. Cu tikah zung an auh lengmang hna ti si. Kha zung an auh lengmang zong kha nawl ngai ding ah an kal hlei lo. Can liamter ding ah an kal ti si. Nawl a ngai lomi cu a lampi tam tuk an theih can liamternak kha a chawngkhunak lampi kan ti lai mu. Thazaang hman lonak lampi khan kawl. Nawl a ngai lomi hna nih cun thazaang khan hmang duh bak lo. Can nawl a ngaimi cu thazaang chim lo lungthin tiang kan hman dih cang. I company rian tin hai kanmah ta kan ruah cang. Nawl a ngai lomi cu company rian anmah ta ruat lo, phaisa ngahnak ah hman. Curuangah tu Bawipa zong kha nawl ngai loin zumhnak sawsawh in mah hlawknak ah a kawlmi ca wai lung a tung ca um lo tha si lo. Lo tha si lo. Sa an nawl kha kan lungthin kan ngai hnu khan cun lung a tum um ti lo. Na lung a nawl na ngai hnu ah Satan nih an chawnhmi kha Bawipa nih a ka chawnh tiah na ruah sual hmanh Bawipa nih an khamh lai. Amen. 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 Khamh lai. Atu ka pa na chimmi te cu hmual ngei tuk ka ti. Atu biafang na chimmi ah khan atu ah nawl ngeih nawl ngaih mu ka pemh hlan le ka pemh hnu dirhmun kha na van chim in a fianter tuk. Nawl ka ngaih hlan ahcun nawl ngaih pemh hlan cun mu zumhnak lawng ka kal lio mu ah khan cun atu i na chimmi lung awṭomnak ka ngei ve ko. A ruang cu kai ral tuk nak mu hi bawi paw si hnga maw set aw si hnga maw ti chim duhmi cu Bible zong va check har ngai cu caan tampi ahcun Bible ka check se van ti le Bible cu a tling viar ṭung le a fawi ti lo. Asinain nawl ka ngaih hnu ahcun atu atu na van chimmi ka lungput te ka si. Satan man nih ka chawn ko ai kun. Bawipa ka cohlan ko la. Si si a kham lai. Oh a kham la. Oh kham la. An kham lai. Si. Ti kha ka zumh bak. Si. A bia bia ta chun hau so mu. Cu a kaih lai lo nan mu. Si si si. A kaih lai lo nan. Abraham le Lot khan i then. Bawipa le in si lon mu. An ba pahnih ka lak mu. Abraham Lot khan i then i kha kha an i then i Lot a chimmi cu Abraham he khan a chimmi cu ka pu nangmah ruangah hin piatana a tam tuk ti. Lot nih kha Abraham kha nangmah ruang piannak tam tuk cungah kan um ti lengmang ko sin piannak hi a tam chin lengmang lai ti. Lot i a vision cu mu Abraham he um ti kha piannak tam chin lengmang lai ti a hmuh cang. Cu ruangah piannak tam lo kan tuah lai tiah Abraham kha kan na duhnak i thim law kal. Nangmah nih chuah le na kal kei nih tlak lei ka kal lai. Nang thlang lei na kei chak lei ka kal lai kan i ṭhen lai a ti. Kha i thim a ti Lot nih aa thim bak. A thim i Pathian dum a lomi ti aa thim. Abraham nih zeitin dah Pathian dum lomi na theih khawh ti ka rak zoh cia dih cang ti kha. Nawl a ngai lomi cun zoh cia dih cang cu. Zoh cia dih. Lung a ṭomnak khan tuah dih cang cu kha. Satan nih ka chon sual seh law timi te hna kha mu. Lung a ṭomnak ngei dih cang. A pu he khan kan i ṭhen bak ah hmun bak hmunhma a kawl. Bawipa nih Abraham kha a vun a vun a vun auh tikah Abraham ti tikah cun Lot te a ti bak ko. Zeidah na tuah ti lo. Mak tuk cu ha. Abraham Lot te a ti khi Pathian dum a lomi ah a ṭhial ti bak ko. Kha ziah na ṭhial ve lo ti nangmah kan hngak. Abraham cu nawl ngaimi pa cu zeihmanh tuah cia lo, a ruat cia lo, a hngak ko. Cucu nang a ka hna ti dah Bawipa nih khan na ka hngah a si ahcun chaklei zoh, thlanglei zoh, nichuahlei zoh, nitlaklei zoh zeidah na hmuh ti a chim ning te nawl a ngai a zoh i nitlaklei chaklei thlanglei a zoh i nitlaklei a zoh i a chim ning te a zoh tikah khan ramcar lawng te hmuh. Ramcar lawng te hmuh. Cutikah Abraham nih Bawipa ramcar lawng te ka hmuh ti keimah ka ruahnak ahcun mu eh si maw ramcar lawng ma tang cang Lot nih ma Pathian tu ma a thim siseh mihrut pa cu ramtha kan kawl piak lai rak ka hngak rih tiah ti lai i Lot a hmuhmi Pathian um lomi ramcar lawng a ṭha deuhmi a va kawl piak lai ka cun kha nang ma va kal cang mi mihrut pa khi ceih seh a ti lai tiah ka ruah. Hlan lio Bible ka rak mi hi lung a ṭumnak ka rel lio mu. Hlan lio Bible ka lung a ṭumnak ka rel lio ting ka hmuh. Sinain Abraham ka Bawipa nih nangmah kan pek. Ramcar bak kha pek. Asinain na sinah ka um lai. Kha. Ramcar cu a pek ko nain na sinah um. Zeidah hmual a ngei deuh mu? Bawipa umpi ma hmual ngei deuh ram ṭha. Oh, kha atu cu tuna cu kha kha le kha sir a pehtlai lo nain mu atu cu ka vun chim duhmi cu hi si. Bawipa nawl ka ngai i Bawipa nawl ka ngai i Bawipa nawl ka ngai i Bawipa nih a ka chawnh dingmi kha Satan a va ka chawnh sual lai i a va ka chawnh sual tikah Tudai lo a tom na mu. Satan ka va zum sual ah khan Bawipa nih a khamh lai ka timi kha ka chim duhmi ka chim dong lai mu kha. Lot nawl a ngai lo i Bawipa dum lomi aa ṭhial. Chaklei siangpahrang pali panga nih an rak doh i siangpahrang pali kha an tlaih dih an kalpi dih. Sodom le Gomorrah siangpahrang vialte le Lot a ummi Sodom Gomorrah le siangpahrang pali kha chaklei siangpahrang panga nih an rak doh i an an hruai dih ah Lot an hruai chih. Kha a nawl a ngai lomi pa Lot kha Abraham nih a khamh ṭhiamṭhiam. A rak khamh ko. Si si si. Abraham hmanh nih Lot a khamh sin Bawipa nih a kan kham lai lo maw? A nawl ngai ko ahcun mu. Cu a nawl ngai lo hmanh pa kham cu. Ni ni ah thlarau nih ma ka chim Bawipa ka chawnh timi nakin nawl ngai i nawl na ngai hnu hnu i Satan nih an hlen si ahcun kha Job kha Bawipa nawl a ngai i Satan nih duhdawk in a ṭhuat. A lungdong tiang a ṭhuat. Kha Bawipa nih a khamh ko si. Sebak, sebak. Ka pa tu na chimmi nih kha a fianter ngaimi cu a khi cu nawl ngeih ah khan um bik rua ding ka ruah. Si, si bak. Hi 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 nak Zumhnak lawng ah chia bal lo cu nawl ngeih ah chia mu cu. Si, de kha nawl ngeih nak nawl a ngaimi lungput le nawl a ngai lomi lungput tu nih khan lung awṭawmnak ngeih le ngeih lo kha a tei bak ko. A va tei ti kha a lang. Zumhnak lawng ah fiang ti lo cu mu cu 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 bek an halmi zumhnak he cun zumhnak cu kan nei cang cu mu. Kan zum cang ca Bawipa kan chawnh mi si. Kan zum cang ca Bawipa kan chawnh ko nain Satan nih ma ka chawnh timi lung a ṭumnak cu a la cu. Nawl a ngaimi cun lung a ṭum de lo cu. Sebak sebak. Cucaah cun lung awṭawmnak kan ngeihmi kha nawl kan ngeih lonak lungput deuh in a ra ti kha a van lang ngaingai. Cucu kei zong nih pumpak ka tonmi chungin ka van cohlan tuk timi kha ṭha tuk biahalnak ṭha tak van langhter ka duhmi si. Le atu i bia kan halmi zong khakha lei hoih in tampi thluachuah na co lai ti kha zumhnak ka ngei. Dang pawl zong. E, cucun biahalnak dang ah van kal ṭhan in si law pa le fa, nu le fa karlak khan te. An biahalnak cu na si ti si ahcun kan fale hi an duhnak zulh tuk hi maw a ṭha mu? A ṭhat lonak zawn te hna teh chim awk a ṭha hnga maw? Oh, si si ka lawm. Timi te kha maw? Pa le fa karlak ah mu. Si. Si. Fale duhnak zulh cu Bawipa nawl ngaih si lo. Si si si. Nawl ngaih si lo. Bawipa nawl ngaih ding cawnpiak thiam tu kha. Bawipa nawl ngaih si. Si si si. Duhnak zulh cu Bawipa nawl ngaih si lo. Kha kha vun thleidan ding kha cu kei zong ka chim thiam ve ti lo. Ka thei thiam. Hi tunai biahalnak kha ṭhat ning cu zeidah si ti si ahcun fale duhnak zulh ding kan chim mial lo tuk mi a lo. Ser sa sebak sebak sebak. Si si si. Fale duhnak zulh ding kan chim lo tuk mi lo si lo khan fale he khan lungtlin tein Bawipa nawl ngaih ding in mu fale kha thilri bantuk control lo ding. Si control lo ding timi kha. Anmah kha freedom pek in responsibility pek ding. A sebak. A duhnak zulh ding tinak um lemmam lo. Si si si. Fale duhnak kan zulh ahcun innchungkhar rawk dih ko lai. Oh, a si bak. Bawipa nih kan duhnak zul seh kan rawk dih ve ko lai. A si bak. Fale cu chim lo, upa hmanh hi Bawipa nih kan duhnak kan zul seh kan rawk dih. Thla na cam i na ngah lomi kha. A si bak. A nawl na ngaih lomi kha na duhnak zul na rawk dih ko lai. A si bak, a si bak. A si bak. Hi tu nai biahalnak cu tulio i kan chimmi ah hin fale duhnak zulh ti bantuk mu, cu rianṭuan timi duhnak zulh ti bantuk le a lo ngai. Si si si. Si kha ruang khan freedom timi kha duhnak zulh si lo. Si si si. Anmah kha Bawipa sinah zalong tein rat khawh ding rian pek. Si si si. Si si si. I anmah kha lungdongh lo dingin Si si si. ti tu kha si. An duhnak zulh kha si lo lo. Cu ruangah ka kan te kha mirang holh ahcun mu hiti hin an chim. Malakhi a ngan pali a hme pakhat in paruk ah a ṭial. Biakam hlun ah khan fa le pa karlak ah ral a um dih cang lai ti. Tu biakam hlun ahcun biakam thar lawnglawng kha a luat lai. Cun biakam thar kha luat dingmi kha Jesuh nih zei ti tunai third alternative kan ti mu. Fa duhning zong zulh lo, pa duhning zong zulh lo ding. Bawipa duhning zulh ding. A si bak. Oh, atu i ka pa van chim duhmi kha duhnak zulh ti si loin a dirhmun ka hmuh piak thiam. Si si si. Nak lei ka van teh cu foi ngai ti ka ruah. Oh. Le kha kan nih Laimi tampi hi process kha kan pem lo caah kan ti event deuh kan van ngeih ahcun atu lei biahalnak kha a ra duh ngai ko. Si si si. A lo ngai fawn ko. Eh atu nai fale duhnak zulh ti biahalnak kha mu. Ngai ngai cu fale nih pale duhnak zulh kan duh ruangah khan tukha khat nih a cangmi si. A let lam mi si. Fale kha kan duhnak zul seh kan ti ruangah khan tukha khat in sila i let seh ti ti bantuk a lo cu. Fale nih kan duhnak zul seh ti zong kha Bawipa duh lo. Sebak. Cu bantuk pale nih fale duhnak zul Bawipa duh lo. A sebak, sebak. Oh, maka zawn ti ah khan keimah rian si lo nain tlawmpal te ka fale he pehtlaihnak in te tlawmpal te van chap ka duhmi cu atu ka fale hi Bawipa nawl ngai hna seh ti ka duh. Keimah nawl ngai hna seh ti ka duh lo. Cucu Bawipa nih ka thinlung hngalh. Cucaah zeidah ka tuah ti si ahcun keimah lila nih Bawipa nawl ngaih kai thim bak ve. Bawipa nawl ngaih kai thim ve caah cu Bawipa nawl ka ngaihnak chung i an hmuhmi kha an ka cawn si ahcun Bawipa nawl ngaihnak lam kha hoih cang. Khakha cu khat le ka ci atu ka pa na chimi ka duh ngaimi cu zei caan zei ma cu copy hau ko la. Copy hau ko la. An mah te mu bia khiah kho lan te. Cawn ka te. Oh, cawn ka te ka cu. Oh, copy ter hau ko la. Copy a tam thluahmah lai hnu khan tonmi tam hnu khan copy tla te lai. Si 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 ma khan cu khan ka cohlan bak. Si si si. Oh, sina belte in ni hina te kanmah te copy awk tlak in. Si. Bawipa nawl kan ngai maw? Si si si. Timi lei kap tu kan zawn hnawh a si ahcun. Si. Hmual ngei rua ti ka ruah. Copy timi biafang te khan ti Paul Paul chimmi te cu hitin a ti. Si. Korin kuat khatnak a ngan hlei khat a hme pakhat ah khan keimah nih Jesuh ka copy bantukin i ka ka copy ve u ti. A ti bak, a ti bak. Ani cu. Ti bak piat bak in ti ka cu. Kha kha mirang holh cun copy a ti lo i mu. Si, si, I si. follow the example of Si. the Jesus Christ. Si bak. The example ti zong khan copy sawsawh si lo mu. Si, A dawhnak zawn te kha. Si bak. A copy kan ti lai. Si, si, a dawhnak zawn. A zate copy si lo mu. Si, si, si. Bia kan phungchim tiang aw chuah tiang copy kha si lo. A si bak. Aw chuah tiang copy si lo. A dawhnak te lawng ka copy ti example. Cuka zawn te cu atu biahalnak zawn te cu pa le fa karlak a vun ti caah mu Si, si, si. area vun chiah caah khan nu le va karlak timi a tel lo caah khan Si, si, si. kha khan nu le va karlak a vun chim a dawh ngai lai nain Si, si. I A kal ti kho ko vun chim a kal ti kho ko caah khan mu rak ngai thiam lo mu Si. pa le fa karlak le nu le va karlak kha aa lawhnak tampi um khawh caah khan mu Si bak. I atu cu pa le fa karlak kha cu tu cu kan vun chim cang caah nu le va karlak chim lai mu. Rangoon ah khin ka rianṭuan ti hawi le tampi ka ngei. I voikhat cu ka rianṭuan i hawi pastor pa nih khan counseling ka duh ee tiah ti lakphak dawr ah ka auh. I khakha zarhkhat chung kan i tim cia i zarhkhat a kan lakphak dawr kan va ṭhu. Ka va hin tiang hohmanh chim hlah ka ti ka chim lo. Da don a min zong ka chim lo cu mu. A min hohmanh chim hlah ka chim lo. Tu a min ka chim lai lo mu. Hohmanh chim hlah ti ve mi cu mu. Atu cu amah ka chim duhmi si don Atu i kal ning te kha kan tonmi te ka chim duhmi si. I amah nih zei ti ti sia cun siapa ti na khuaruah har tuk maw ka ti. Zeidah si ka ti. Kan nupi hi Bawipa na ka pek. Bawipa nih a ka pek caah kan i ṭhit lio ah hin Bawipa nih a ka pekmi ka nupi tiah ka ti bak ti. Thaizing kan i ṭhen lai ti. Okay. Bawipa pekmi he an i ṭhen lai. Si bak. Thaizing kan i ṭhen lai a ti. I kei nih a si tak ka ti. Zeidah na chim duh ti si. Keimah kha. Zei ruah na ka pek duh ti si. Hi kei nih ah ruahnak pek ka thiam lai lo i bia kan hal lai mu ka ti. Zeiruang nan ṭhen duh? Ka nawl a ngai lo tuk. Oh, yes. Kha. Yes. Kei nih ka tlaih man cang. Ka tlaih man cang. Sebak, sebak. Ka tlaih man cang. Cucun eh sile ṭha tuk ka ti. I ka nawl a ngai lo tuk e ti. Ka rianṭuan zong khamh dih, ka Khrihfabu zong khamh dih, ka innchungkhar zong khamh dih, ka hmailei zong khamh dih. Cu ruang kan i ṭhen lai ti si. A khamhmi kha pali a khamh dih. Ka rianṭuan zong kham dih. Ka innchungkhar zong kham dih. Cun ka hmailei zong kham dih, fale zong kham dih a ti. Oh, si ti. Asia kei nih khan Bawipa nih khan na nupi kha nangmah nawl ngai ding man pek, Bawipa nawl ngai ding. Si bak. Si bak. Amah kha lau ko cu. Si. Lau. Oh, ti. Cu zeidah sullam si ti ti. Sia nang te na nupi nawl ma na ngai Bawipa nawl. Yes. Yes. Bawipa nawl ka ngai ti. Sia nang ma na nupi nawl na ngai tung lo sia nang amah cu nang nawl na ngai ter duh ve. Cu ruangah tu cu hei ruat hei ruat ko sual ti. Nangmah zong kha Bawipa na ngai lai te ka zum lo. Tite na mak du cang ca. Dik bak. Bal na ngai te ka zum na mak du cang ca khan. Dik bak. Na nupi zong na nawl ngai duh hlei lo. Curuangah na nupi kha va kal law kan dawt tuk te va pom law Bawipa nawl na ngaihmi ka theih ka lawm tuk ka ti tuah. Zeidah bia chim lai ka ti. Eh a ti. A va tuah. Atu cu an i daw tuk i Bawipa na hman tuk tu hi. Ṭha tuk. Bawipa na hman tuk ka pa kha. A hman tuk. A hnu ah keimah ka ke hi thla ka cam piak a dam ko cu amah nih. Allah. Hi tu ka ke rawk mi. Amah tu na ka cam piak. Hallelujah. Zei a ti a si kho lo lo a ti cang. Vawlei cung a si kho lo lo a ti cang. Amen amen. I kha kha a chim duhmi cu ka nawl ngai lo tuk timi a timi zawn te lawng kha ka theih khomi si. Ti tu lawng kha kan fale kan nawl ngai lo man tin na ti duh lang ma si timi kha mu. A si bak a si bak a si bak. Nan fale kha Bawipa nawl ngai lo ti hau lo. Bawipa nawl na ngaimi ka thei ka lawm tuk. Si bak. Ti te hman nih zeitluk na Bawipa nih na tuan Ma ngei tuk. Ma ngei tuk cu man si. Ngai lo timi le fial chimi le a ngaih dak zawn te tlaih piak khomi khi. Yes. Atu cu kan hi cu a ngaih dak zawn te kan tlaih piak kho lo i kan fial chihmi kha. Si bak. Thilri bantuk mu control ah tla lengmang. Si tuk palia. Amen. Tha kho tuk te. Cuka zawn ahcun ka thinlung ra ngaimi cu mu. Kan ka nupi nih ka nawl ngai seh timi lungput mu. Ka va nih ka nawl ngai seh. Ka fa nih ka nawl ngai seh timi lungput hi nawl a ngai lomi lungput a ra ding ka ruah. A si bak. Keimah nih cun. Cu kan bak lai timi cu nawl ngai lo sang cu. Oh, chim duhmi cu Bawipa nawl kan ngaih lo caah khan kha kha bantuk lungput kan ngei tiah Bawipa nawl kan ngaih lo caah innchung ah kanmah kha siangpahrang kan i chiat zong cu. Si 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 si. Nu zong siangpa siang mu innchung khan ah kanmah kha hruaitu kan i chiat cu. A si bak. Bawipa hmunhma kan lak zong cu. A si bak. Cule Bawipa nawl ngai lo ti zong kha kha thiamthiam si ko. Si si si. Hnek chih si ko. Oh, hnek chih si ko. Oh, hnek chih si ko. I ka nu hi ka nu hi Ka nau le khi Bawipa ngai nan hnek chih hna i pakhat hmanh ngai lo. Oh, atu ah ka pa chimmi cu fiang bakmi cu Laimi cu kan hnek chih dih ko cu. Si hnek chih. Oh, nupi le zong nih va le hnek chih si ko. Si hnek chih. Va le zong nih nupi le hnek chih si ko. Nu le pa zong nih fa le hnek bak si ko tu hi. Duh na lo in pumh ter mu. Bawipa nih man hnek chih timi le Bawipa lam fawn lo. A dik bak, a dik bak, dik bak. Cunak cha cun na ngeihmi zawn te kha va lak piak khawh ahcun sui le ngun si ko. Sui le ngun si ko. A ngeih lomi zawn zawn va lak piak cu thilrit hmunthur sawsawh si. Hmunthur tu hlonh ding si ko. Si bak. Oh, atu hi ai pehtlai ngaimi cu ka chim ṭheumi cu zeiruang ah caan tampi ahcun kan ṭhatnak i kawl loin mu kan chiatnak kan i kawl lengmang caah kan te pehtlaihnak kha tampi a rawk ti kha keimah zong nih ka hmuh kho ngaimi si. I ṭhatnak kawl zap a har tuk hmanh ah khan mu nawl ngaihnak te ka cu. Oh, nawl ngaihnak te kawl a phu ka ti. Sibak sibak nawl ngai. Oh. Ṭhatnak hi cu Bawipa Jesuh ka mi ṭha ti a hum mi ṭha lo ti cang ca cun a foi le foi ti lo nawl ngaihnak zawn te cu tlaih khawh foi ngai tlaih foi ngai tlaih foi ngai Sibak. Tlaih foi ngai. A van fiang ngai tu bia khan mu nawl kan ngeih lo nak lungput nih khan kan nawl ngai seh ti lungput kan ngeih tikah kan nawl an ngeih lo te kan lung a fak lila le mu. Amah amah kha cu kan ton tuk mi mu ho paoh nih hrial khawh si lo mi kan ton bak mi atu reng kan rian tuan zong ah kan ton tuk mi ton tuk mi. Si si si. Atu ka pa van chimmi ah khan ka thinlung ra chi ngaimi cu Bawipa nih hin na nupi nawl va ngai na va nawl va ngai zong a ti men ko lai nain amah nawl ngeih hmasa lo ahcun kha thilri zong kha a kal khomi thil si lem lo i mu. Bawipa nawl ngeih hmasa kha hmasa lengmang nai Bawipa nawl ngai taktak mi cun ka pa ka nawl ngai ti hi kan ti lem ah ka zum lo eh. Bawipa nawl ngai mi tak nih cun mu. Bawipa nawl ngai ngai deuh i nawl ngai a man a har tuk mi mu. Kan pet deuh tikah minung pakhat nawl vun ngai ding a har zia kha mu. Tikah ko chin san na hmu timi khi empathy timi khi a ra tuk. Tha tuk tha tuk. Empathy ra ko. Ngakchia na khi nawl ngai tak duh mi khi empathy ra cang. Zeitluk na nawl ngai a sun lai mu. Khatluk sung mi na ngakchia na lak khawh lai. Sabak. Kannih cu ngakchia co khawh ding a si lomi pi kha kan hnek chih hna cu. An caah thil a rit tukmi sui le ngun pi kan cawiter hna cu. Nga cu ngai cu sui le ngun si mu. Na ngakchia nih cun sui le ngun ta cawi khawh lai. A si bak. Ngai ngai tang sui le ngun kan ngei tak kan ngakchia kan pe lai maw? A si bak. Kan pe lai maw? A si bak. Pe amah le chan phanh tikah cawi ding mi kha mu. Kan cawi ta. Cun nawl ngaih zong hi nawl ngaih hi nawl kan ngaih tik lawng a dok ko. Nawl ngaih a dirhmun kan pemh kho ve cu. Kanmah zong nawl kan rak ngeih khawh lo zia mu. Nawl kan ngai rua kan van ti lio ah. Sui le ngun ngei tak mi lawng kan pemh cu ngei lo sui le ngun kong chim mi zong pemh lo cu. Cu le dong mino hi dollar 1 million le 2 million ti lam an ngei lo cu mu. An chim tan fai tuk cu. A ngei tak tik a chim dia lo. Dollar 1 a ngei mi nih dollar 1 million kong chim dia lo. A zohkhenh hau zong cu mu. Zohkhenh hau lo 1 million 2 million kan ti a ngei lomi nih kan chim lo le kan chim khawh cun nih dawtnak a ngei tak lomi le nawl ngai lomi nih nawl ngai kong kan chim i kan i foih. Kan mun ngai tak tikah a sunglawi tuk. A si bak. Sui le ngun si ko. A si bak. Sui le ngun cu sui le ngun cu mah fale kha hramhram in cawiter le pek cu hmual ngei lo. Kha a cawi kho dingmi tu ah ser kha. Tunai an nawl ngaihnak zawn te kha cawipiak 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 kha tiang phan ding in mu. Hme tete komh piak kha hmual ngei tuk ti. Oh, atu nai kan van chimmi zawn tete ah khan atu i ka nawl ngai ka nawl ngai timi zong kha khoikan hong chuah ti lamang si ahcun keimah duh ning in nung seh ti kha a si lengmang i mu. Le keimah duh ning in nung seh timi khi cu keimah nih ka hmuh khawh tawk ahcun mah nun hmuh lo ah si a hoih deuh ting ka ruah le si si mah nun hmuh lo mu kan nun hi hmu si lo cu kan fale nih kan nun bantuk nun cu kan duh la ti ka zum lo. Bak i ma hmu ning a mu. Si bak. Atu i biafang responsibility timi khi responsibility mi khi Lai holh in ka vun chim thiam lo ca mu. Mi mi nih co hna seh timi kha si loin mah nih co ding timi kha responsibility si ti. Oh, tha tuk. Curangah Pathian bia zong mi nih co seh thil ṭha mi nih tuah seh timi kha si loin keimah nih co mang ding lo. Ka comi tu kha mi pe ning. Si hramh ning. Hramh ning ti tu khi hmual ngei. Yes. Cucu ke zong cu ka zuan hnawh bak ve mi si. I nawl ngai zong cu sui le ngun si za mu. Mi nih co hna seh ti lo mah nih co bak ding. Si bak. Mi tu hrawmh ding. Si bak. Oh, ti kha. Si. Cu ka zawn ti ahcun tlawmpal van pe ka duhmi cu nan ca hmual ngei hnga maw ti ka ruahmi cu keimah he Bawipa na ka zaangfah le ka ṭhannak ruangah sikan ka ngei ngai. Cucu ka cucu ka ngakchiat te mu kai ṭhanpi mi si khan sikan khi sikan a si lem lo ke ka caah cun nun zia bantuk a cang cang. Si si zia kan i ziak ti. Oh zia a cang cang. Le he chim duhmi cu keimah bantuk sin ha si ti ka duh mi te. Si si si. Mu ka nupi he ka fale he mu. Ah le mo kha sina belte in Bawipa zaangfahnak in nawlngeihnak chungah ka van luh hnu khan ka van pemh ṭhanmi cu si si ahcun atu ka pa chimmi ka si. Bawipa sin ka comi kha khi zeitin hnek si loin co ve hna seh ti ka duh tikah oh fial fial si loin ka nun ka hrawmh hna ka nun hrawmh hna tikah ka fale sik an ngeih ha lo keimah ka sik an duh hrawmh hna tikah cun sik hau lo in ti keimah nih ka tuah piak hna. Oh I kha zan te Bawipa Jesuh nih a chimmi freely you receive freely give te kan rak ti lengmang mi kha mu leh ning kha pathum ka timi kha mu bia bia freely you receive freely give timi kha lai le an kan leh piak mi cu alaka na nga ca alaka pe kha zong kha nga a sullam ko ca tuah kho si ko kan vun ṭhang deuh lai i freely you freely give timi kha a man lo na nga ca man lo pe a ngah ṭhiamṭhiam san tu ke ka vun ṭhang deuh te ah khan kha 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 lei kha ka ka hlonh si lo mu tu cu zalong te nangah za zalong ten pe ti sang ca kan thluachuah kan congmi nawl ngeih nun te hna kha mu zalong ten pek kha zalong ten pek kha si tikah a tan mu tan lo ti kha si lo mu ka thluachuah am ai azia tha mi pe ning tim tu si lo mu azia tha lo mi zong kha zalong nun ta le si lo te nun ta lo amah lei kha ta lo mu mah lei tu khan zeitluk dah mu hmailei thluachuah co si ti kan duhpi mi te khan zalong tein kha kan hnek chih um lai lo cu zalong tein cu. Atu na chimmi te kha zeitluk in thluachuah co si ti kan duh ti ka si ko a dirhmun cu mu. Dem sihmanhsehlaw kha thluachuah a co khawhnak ding lam kha hnek lei kap si lo in te kanmah le nun hrawmnak lei kap si ti zong kha kan co dar duhmi kha hi nu kum nga co dingmi va si ah khan cun zalong tein kal ko seh. Zarh khat a co dar kan timi kha hnek tu si ko. Aman bak. Co dal lo ding si lo mu. Si si si. Kum nga i a co ding mi pi kha zarh khat a co kan duhmi kha hnek si ko. San kum nga cun co ko hnga. Co ko hnga. Kan fale zong si ko hnga. Si si si. Oh, keimah nih ka hmuh khomi cu ka fale he te sik lei nak in ngaihthiam lei nih khin nu cawm deuh hna ti ka ruah. Atu kan nu le pa tampi hi kan fale kha kan thin han ruangah mu. Oh, cuka zawn te cun van pe usih law kan fale kan chimhhrinmi hi a va ṭha ko lai nain caan tampi cu ka pa thinhun ruang si deuh cu. Si si si. Kan thinhun ah khan kan sik te hna khan te kan thinhung chin lengmang le kha ti ka pe ti nak cat cang cu. Thinhun lio ka mu. Oh thinhun le le thindam lio ti chimhrin si lo cu ai ni ngai nak. Thindam lio cu chim kan hong hoi lo. Kan hong hoi lo. Thindam lio ah. Thindam chim kan hong hoi lo. Thinhun lio ti mang chim kan hong. Laimi hi thinhan lio chim i cawnpiak kan mak tuk lo. Dam lio chim kan hong lo. Kha ka zong kha. Cule dam lio kan chim i kan kan chim ri tian thei hoi lo. Oh. An thei hoi lo. Si. A bia tam an kan ti le. Oh, a sia te ka pa cu ka cun thil khi a can lio te chim khi ma hmual a ngei deuh. Asiloah atu kan chim bantuk kan thin hna a dam hnu ah i chim kha dah hmual a ngei deuh. Kha kha chim ka van hal tu la mu zia ti cun a ya ti cun nifatin te kan tonmi thil sa khan mu. Kha ka khan ti. Leadership lan ka chim lai mu. A ṭha tuk. Leadership le leadership timi kha mi cheukhat nih mipi hruaimi an ruah. Mah le mah i hruai kha chim duhmi si. Leadership le leadership le khan pahnih in zoh kho si. Pakhat cu tactic in. Tactic, okay. Cun pahnihnak cu strategy in. Okay, strategy in, okay. Ya tu na halmi kha tactic le strategy kha mu. Pakhat khat thim lo nu. Amah le khi alam on ning alam on ning tein alam on ning tein a ṭha tuk. A flow tein an timi khi kan kha flow si lon tim cia kan tia khan cun a flow kha tlau. Sebak. I kei hi ba ka zangfah tu ah kha i tactic le strategy a flow kha mu Laitlang thongtha ka va chim ah khin khi ka ton mi te um. Laitlang thongtha chim dan ka som ah khin Laitlang ka kal hlan reng khan preparation ka tuah. Thla thum den ka tuah. Caan ka tuah. Ṭhuat bak lai. Mm. Ka zangfan ka chim bak lai. Ka ti thla thum ka tuah i ka thon ka phil ta. Ka thon vialte ka phil ta. Ka phil ta ka va ka va kal tin ce ce ka phil cang. Kan nu ka chim kan ka phil cang ti. Kan ca lai maw ti ca hna. Bawipa na ka chiat a chiat tak. Yes, yes. Cu ruang khan ka tialmi cu ka philh hlei lo i a flow te ko lai. Sabak. Oh. Can ha zoh hau ti lo. Laitlang ka va phan i amah le a flow te hra ko. Ka tim bak lo. Ka tial cia mi khan thluachuah ka pek tuk. Theithiam. Ka biu han ni khan mu thluachuah ka pek tuk. San tek tik ah khan ka hmang kho ti lo. Zeicahtiah can ha zoh hau ti lo caah khan a rami tete khan a ban lam on ko. Cu ruangah kan kan strategy le kan tactic kha ca hna an tial cia in hitin formal in tuahmi le cule informal tin amah a rami a flow te zulhmi zong khan aa dang lai tiah ka zumh. A si hrim. Kha cu zeidah ṭha deuh ti bantuk cu ṭha le ṭha lo kal lo ca kan mu. Hmual a ngei timi hmual a ngeimi tu ah khan mu kan ton tikah kan theih. Hmual ngeimi kha chim cia khawh si lo. Chim cia cu fawi lo. Ton tikah kan theih. A si cuma ka tu tactic le strategy kha ka lai hon nih a phan lo le zeitin dah kan kan nur in an fian khawh hnga? Tactic le strategy tactic timi cu mu khi tactic timi cu nilan tete khi ti alam vik vik tek kan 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 ruah man mi le kan kan khan man mi khi tactic cu si. Strategy cu ruah cia mi te khi. Ruah cia mi te khi. Strategy kan ruah cia mi te khi. Tactic cu lungchuak khi ti bantuk mu. Vuk te rak chuak mi khi. Lungchuak. Vuk vuk te rak chuak mi mu. Kha khan atu cung mi dam deuh cu kha a rang deuh lai. Tu cung ngei lomi cu an nuar deuh lai. Si si. Bia raldonak ahcun mu raldonak tactic thiammi cu do ding zong kha an i thup tak ko lai. Ka thiam. Si i thup ding zong kha an do ko lai. Ani kha Chin in zo lai mu kha an ral hna i umtu ning khan zo lai i an umtu ning khan an cawlcang kho lai kha tactic cu si. I a Chin i ya hlo sia hnai mu timi khi amah le umtu ning cawlcang khomi khi tactic ngeimi. Cu le biuha cu si lo khan ka lungdong lai lo, ka kir lai lo timi tu kha biuha si. Ka thaba zong ah ka kir lai lo. Bia bia ka dawtmi kha mu a rauh hlan ah ka thin hung lai lo timi tu khi biuha cu si. Biuha cu khi saupi kal khawh ding in biakhiam mi te khi biuha cu si. Si si si. I kei ka biuha ka tuahmi ahcun nawl ka ngaimi hi zeitluk harnak ka ton zong ah ka thlah lai lo. Ka biuha cu si. Oh, tha tuk. Harnak zeitluk tam zong ka thlah lai lo ti ka biuha. Amen, amen. A tha kho te tak. Oh. Zeitluk harnak ka ton zongah nawl ka ngai lai, ka thlah lai lo. Cucu a tha kho tukmi si. A mak kho tuk. Cucu thluachuah nan co lai tiah zumhnak ka nei. A tha kho lo law. Amen. Hika hin biahalnak dang van kal rih si law Bawipa nih har ti sin khali kan kir ṭhan te ko lai. Biahalnak dang pakhat a rami cu pa hi si. Paul cakuat zong cu Pathian thawchuah hnawhmi a si ve lo maw? Zanzan kan chimmi ah khan Pathian bia kan ti lengmang caah ti kha le hi cu Paul cakuat a si. Ti cu mu Timothy sin kuatmi si ti bantuk mu khakha zawn ti ah khan te cakuat cu Pathian thawchuah hnawhmi si ve lo maw ti kha fial a duh caah mu. Ṭha tuk, ṭha tuk. Thawchuah hnawhmi cu a si dih ko lai. A bia timi mu. Okay. This is the word of the Lord timi prophet pawl chimmi bantuk khi. Bia bia biakam hlun ahcun mu Isaiah nih this is the word of the Lord. The Lord told me an ti Bawipa nih ka chim hi chim law ka ti timi kha Pathian bia ti an lak. Bible chungah cun. Sian Bible chungah ṭialmi vialte thawchuah inspire si dih. I tu kha inspire simi kha ka chim duhmi si loin Pathian bia tiah kan lakmi kha chim hun kan si. Ka thei thiam. Ya tu ah bia bia Solomon hla zong khi Bawipa nih thawchuah hnawhmi si ko. Atu ah hin kan Solomon hla a ummi cule Proverb Solomon Proverb Solomon i phungthluk mu a ummi cule Ecclesiastes Solomon i phungchimtu a ummi hi vialte lawng hi Pathian thawchuah hnawhmi si dih ko inspire si dih. Sinain Pathian bia si lo. Anmah bia si ko. Sinain an chungah Bawipa nih a chim kho ko ai. Si kho ko. Sinain Pathian nih hi va chim u timi bak si lo. An chung le lami hlan phuahmi si. Tua samhla khi David samhla khi kan sak ahcun Pathian nih tin phuah ti lo. Cutin sen a freedom tlau lai cu. Ni ne hla phuahtu vialte hi Bawipa nih phuah hiti bak in phuah ti hna lo cu. Anmah te an pemh perception an ti mu an pemh ning tu bak an phuah ko. Si ko, si ko. An phuah ko. Cucu Bawipa nih khan ah na phuahmi hi a palh deuh rem lo ti bak lo. Herh ning thawchuah. A hmual a ngei le ngei lo lawng kha thlau lai. Sinan palh le palh lo cu um ti lo. I an hla kha hmual a ngei deuhmi cu minung nun thang lai. Hmual ngei deuh lo zong kha minung nun cu cawm ko lai. An nomi hna cawmnak hla zong si kho cu. Man tuk, man tuk, man tuk, man tuk. Hla hla vialte kha upa cawmnak lawng cu si kho lo cu min lo te cawmnak lawng lai. Cu le a ṭhang lomi cawmnak lawng lai. Mah le area khan Bawipa lam hman zum lai cu. Oh, tahchunhnak ah teh atu Bible caah cun Jesuh nih a chimmi bia hna kha cu te. Oh. Jesuh nih a chimmi ah khan Tuah vei Bible ca kanmah Lai Bible a ruah ka thei lo i ti. Mirang Bible ah Jesuh chimmi kha a senmi nan tial. Sen nan tial. Kha kha Jesuh bia ti bak si ko. Si Jesuh bia. Pathian bia ti lo mu. I Jesuh bia bak si ko. This is the word of God. This is the word of Jesus. Jesus. Cucu thawchuah hnawmi cu si ko ai. Inspire cu si dih ko ai. A nung dih. Atu kan mah nawl a ngaimi cu bia kan chimmi a nung dih. Inspire si ko. Nawl na ngai ahcun na kalnak bia na chimmi a nung dih lai. Atu Joseph a chimmi nung dih. Inspire si ko. Thawchuah hnawmi si dih ko. Hi tunai thawchuah hnawmi timi kha hmual a ngei tuk. Thawchuah hnawmi nih kan kal lai. Sin thawchuah hnawmi kha Bawipa nih kanmah kan fial si lo mu. Amah kha thawchuah hnawmi si. A bia kha mu. I a bia kha nawl a ngai caah thluachuah co caan hin na kal lang na hman. I a bia tu ah lampi ah hal na ton lai. Na ton cang ah Bible ah kawl ta lai tin na kawl man te lo cu. Cu thiang thlarau bawm na hau cu. Thiang thlarau nan bawmh ahcun kha ngah cang. Inspire si ko. Thluachuah hnawmi si ko. Cu ti si lo na vun ton mi nu le va an i si lai, an i si lai i remnak tuah ding ah naa thawh lai. Kha dai tin um rih Bible zak rel ta lai mu ti man si ti lo cu. Bawipa nih an chawnhmi bang na chim lai i an i rem kho. Fawi tein an i rem kho. Atu nai ka nupi ka mak lai timi zong cu Bible ca rel ning ka ti bak lo cu. Si bak. Khakha ka chimmi kha Bawipa nih thluachuah thawh hnawh caah thluachuah co cu. Inspire si ko. Inspire timi cu Laiholh in cun thawchuah hnawh tiah an kan lehpiak caah mu thawchuah hnawh si loin chunglei ṭhawnnak pek tu khi si inspire cu. Mirang holh inspire timi khi timi khi si lo mu kha zong a tel ko lai. Zeicahtiah Adam le Evi a ser ah khan a timi kha zong kha a tel kho. Sinain na biafang vialte kha thluachuah pek. Si si si. Inspire si ko. Inspire a dik pek tampi a chuak kho. Hi kan cu thluachuah hnawh pakhat lawng kan lak ca khan a video kan lak ca khan kha khan kha khan sal caan foi te. Kau pin lak tlolh a foi te. A ṭha tuk. Ka lawm tuk mu. Si si ṭha tuk. A si ahcun mak he pehtlai lak in te. Biahalnak na rami cu nihin ni ah kan nau le zong Bible siam van kai thluahmah hna hi te tampi theology lei kha tampi thluachuah an van co. An van co tikah Bible kha Bible in nun kha an cawn cang. An cawn cang tikah khan tahchunhnak a kan lak si ahcun Paul nih nu kong ah a chimmi mu nu cu vei ah i lu a lu khuh seh ti bantuk zong mu asiloah nihin ah kan Laimi chung zong um pahmi cu pulpit cungah nu cu dir lo ding ti bantuk mu kha bantuk tete kha a hong um le cucu cawnpiaknak zongah cawnpiak a si tikah zapi zaran cu Bible a si ti le kap kha kalpi si tikah cun a si ni ahcun teh nihin nu thawngṭha a chim cuahmah mi hna hi kan cohlang hna lo maw? Aw timi tiang zong kha minung thinlung ah khin te a buai ngai atu dirhmun hi. Le atu kan van chimmi he khan tampi ai pehtlai lo ding ko ah. Aw cucu teh zeitin thla kan hmuh fian ning si hnga? Bible siang cu kan kai cio cang cu. Si si si. Kan kai cio cang tikah cun kan kai kai kan cong cu kan khuapi cio lai cu. Si bak. Paul zong kan khuapi ko lai cu. Sen kan mun ton hnu ahcun khuapi kha tla lai ka ti cang caah tla te lai cu. Anmah zong cu a tla ve te lai cu. Atu cu an kai ka te sa khan an khuapi ve hau cu. Kha khuapi cu si. Paul chimmi khuapi bak cu si ko. Khuapi cu nun no lio ah. Zeite mah tin kan tonmi tlawm tuk caah khan mu. Mah chim ning khuapi nu lukhu tiang zong khuapi ngah ko. An Bawipa nih von i chawn lai i an nun ṭhang hnu khan cun zalonnak ngah lai cu. Biatak nan theih hnu cun zalonnak nan ngah lai ti zong cu biatak a theih hlan cun a khuapi hau cu a zalong rih lo cu. Zalong rih lo cu. Ti kha i khuapi pawl kha zalong ngah ngam rih lomi mu. Pawl an khuapi za ko cu. Hi Paul cakuat chung i a ummi form kha an khuapi. A sullam taktak cu a lang rih lo. Oh, form kha, form pi kha. Zedah nu lu khu set mi kha lio lu an khutar mi a sullam um lai cu. Sebak, sebak. Cuti khu sawsawh cu na ngah lo cu. Sebak, sebak. Rom Rom uknak chan lio khan nu an khuhter mi kha Paul nih khan a sullam kha pek hna sai cu. Upatnak mu. Upat peknak cu le value sai cu. Rom value kha. Rom value kha Paul nih a respect mi kha chimmi si lai. Cutikah Rom value a respect Paul nih chimmi kha kan nih atu cung kan tlawm caah kan copy. Sia atu cu Thiang Thlarau nih Bawipa nih kan Thiang Thlarau kan cawm Bawipa kan cawm piak i biatak kan vun theih hnu ahcun zalonnak kan ngah cang. Kan ngah te value kan kawl ve lai cu. Value kan kawl ve lai cu. I OT OT timi cu biakam hlun mu. Biakam hlun ah khin thianghlimnak hmun ah khin phanat phoih khi value si. Sia atu biakam thar ahcun phanat phoih kha cu value an chia ti lo. Kha bantuk te kha hau. Zalonnak ngah cang. Phanat phoih nih khan minung lungthin a thleng ti lo. Sebak. Kha bantuk mu. Cule biakam hlun ahcun cawpar tan kha value si. Sebak value. Biakam thar ahcun cawpar tan kha value kan chia ti lo. Cemai ca an i tan. Sebak. Tuah kan kan nih zong cemai ca kan i tan cio. Sinain biakam hlun i value ca si lo. Value ca si lo. A value kha a dang cang. Sebak. I khakha ve biatak theih hnu ah khan mu biatak pem hnu ah khan value ve zalonnak kha ra cu sabel sang kai ka te cun zei kan thei lo i khuapi kha kan kei na sabel sang kai ka ka khuapi lo mi lo khuapi dih khuapi dih na bia donghnak ah rawl ul tiang ka khuapi dih ka hmuh bo khuapi zeicahtiah Laitlang i ummi zei hmanh thei lomi nih zeitin dah ka theih lai Si si ka khuapi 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 na sullam ka vun theih hnu eze ka ti form kha duhsah tein ka thlak i meaning le ka kal. Oh, form form the meaning. Annih kha tu kha form in an dawi lio si khan maw tlawm lio khan meaning an vun theih hnu cun duhsah tein tla ve lai. Tla ve lai. Hi kha vialte kha ahohmanh a hman ma hman lo tin si loin palh ma palh lo a hman ma hman lo tin si loin mu cule a ṭha ma ṭha lo tin si loin hmual a ngei ma ngei lo ti le khan ra lai cu. I kha i form kan tuahmi vialte kha duhsah ding kan vun pemh hna hmual ngeihnak kha tla ve lai i cule mah pemhmi kha hmual ngei te lai. A si ah teh cuka zawn te ahcun khakha Baibal siang a kaimi na cawnpiak hna. Khrihfabu pakhat a ti. A cawnpiak hna le kha tikah Pathian bia a si an ti an ti tik a ti ve tik ah khan ti. Si si si. Oh, annih zong nih cun a ngaitu zong nih cun an fiang ve lo i ti. Oh. An fiang ve lo tikah khan hihi kan kan kalpi lai maw? Si. Kha a ngaitu kha a cawnpiaktu pa nak a no deuh ahcun a zulh hau cu. Sinain a ngaitu kha cawnpiaktu pa nak a upa deuh cang cun a zul ti lo cu. Ka thei thiam. Tu kei rak cawn ka zul ti lo cu ka upa deuh cang ca ka ti ka ti lo cu. Nan nai amah chan cohlan piak ko amah ca chan cohlan piak. Amah ca chan cohlan piak amah dirhmun ca cun tu babawi babawi nih a ca rak chim selaw ka cohlan piak ko lai asinan ka zul ti lo cu. Very good. Very good. Cohlan piak kha cu ka upat ca a si mu. Sen zul ding mi cu ka ca si lo cu. Zen tang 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 hlei lia ong mi nih tang cheu ca cu ka phi khom te lo cu. Sebak. Ani ca cun thi dengmang phi ve le cu. Sebak. Oh, kha ca khan atu ka pa van chimmi ka fiang ngai ko ti ka ruah. Le nan fian lo sual si ahcun tahchunhnak kha kha an chimmi kha an palhmi si loin an an hmuh khawh tiang an nun a phanh tiang an chimmi si ti zong kha van tlaih hau ngai ti ka ruah. Le kan nih hi a palh le palh lawng zong kal tikah khan ti. Biachimnak ah tahchunhnak ah mu. Si. Bible siang ka kai ka te ah ti a sullam cu kaa thawk ka te ah ti Si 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 si. Kha ti khan ka rak kal i tu cu kaa thleng thluahmah kha ka khuapi mi pawl kha a tum thluahmah ti duhnak. Palh le palh lo kal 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 ah khan kha hmual ngei dia lo i hmual ngei ngei lo kal hmual ngei tuk cang. Hi tina paradigm shift kan timi hi paradigm shift timi hi a hlun kha a palh ti duhnak kan ti duhnak si lo. Cu a hlun kha mu a palh kan ti duhnak si lo. Cule a hlun kha a ṭha lo kan ti duhnak si lo. Form kha kan thlen duhmi si. A sullam cu aa khat dih. Sullam aa khat dih. Form kha. A meaning pem hlan ah khan cun form kha zuan hnawh a hau tawn la mu caan tampi cun. Bia bia tu ah paradigm shift ah pakhat te vawlei cung ah aa thah tiang nih thahmi mu. Thongkhat zali le thongkhat zali le kum 20 tiang hi vawlei hi a pum timi an thei lo. A pheng ti an rak thei. Kha. Bawipa Jesuh Bawipa Jesuh vailamtah a tho ṭhan i khamhnak thawngṭha a cim vancung pennak a pek hnu ah kum thongkhat le kum zali tiang khi vawlei khi a pheng nan an zumh cu. Bawipa Jesuh nih khan a pum tiah ti hna lo cu. Nan hrut tuk eh nanmah pawl hi vawlei a pum ka ser ko a pheng nan ti lengmang ka ti bak hna lo cu. A cohlan piak ko hna cu. Sinain thongkhat zali le kum sawm ah vun cang Columbus nih khan vawlei pi kha vun vel tikah vawlei hi a pum e tikah an thah hnik cu. Kan thah lai ti bak cu. Kan thah lai ti bak si thah an tim cu. Cucu Spain siangpahrang pa nih kham hlah seh an thah lai. Thah lai. Zeiruang dah paradigm shift kha annih kha an zumh tukmi kha tiah a hman le hman lo le a ṭha le ṭha lo an kalpi lang caah khan hmual ngei le ngei lo khan pemh ti lo. I cucu a pum e a vun ti cang khan thah an tim cang. I thah an timi Spain ah a tli. Spain siangpahrang pa nih khan a khamh. A kham i kha va proof ṭhan tiah te voi hnihnak kalter ṭhan. Cun cun America rampi ah a va hmuh i sui le ngun tam tuk a va lak. Cun Spain nih khan sui le ngun vialte an ngah dih. Italy nih an ngah ti lo. Italy nih khan thah an tim cu. Bible zummi pawl nih thah an tim cu. Rome Rome pawl nih khan thah an tim cu Spain ah ti cu. Cu Spain kha sui le ngun kha Argentina le Brazil i sui le ngun vialte khi an man an ngah cang cu. Cu tikah England nih khan thongkhat zaruk ah khan Bible ca vun pemh ciammam tikah cun Spain i sui an va lakmi kha Spain nih kha a vawlei vialte an va lak dih cang. Argentina vialte le Brazil an va lak dih cang caan England kha ni a ngei ti lo. Cun le tuah Francis de Rey nih khan lampi in a bawh hna i an sui kha chuh hna cu. Damia tai hna. Kha England siangpahrang nih khan a lak hoi damia tai mi pi kha. Elizabethan period an ti mu Golden period an ti England a ṭhancho tuk lio kha si. Spain kha duh tawng damia an tai an chuh cu. Golden Golden Age kan ti mu Elizabethan Age kan timi khi England a ṭhancho bik lio te tu Philip Bible an leh lio hi kha kha an ta in chu kha chuttu hna kha siangpahrang nu Elizabeth nih khan sar bawi pek hna Sir Sir San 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 Francis ti bantuk hna pek hna cu min ṭhatnak aw i chim duhmi cu kha i vawlei a pum timi pa kha a thah an timi lawngah Rom khan sung ko cu. Si si si. Atu form le meaning timi kha a biapi tuk in ka thei. Si si si. Oh. Zeicah ka ti si ahcun atu ah A bik in nihin Laimi Pathian kan pehtlaih ning zong hi form a tam deuh in a lo ngai. Oh, form ah form ah khan sau tuk an rak um cang caah khan. Si si si. Bia bia Baptist ha Baptist form ah sau tuk um cang. So Methodist le Methodist form ah sau tuk um cang. Presbyterian Presbyterian form ah sau tuk um tikah Pentecost ah ra ve te Pentecost thah kan timh hna cu. Kan thah lo fangfang. Atu zong Pentecost zong Pentecost form ah sau tuk um ve cang i. Kan i khat dih ko lai cu. Kan A si te atu ah pennak pennak kan luh khawh lonak ah form hi dawntu pakhat bantuk a si kho maw? Oh, form kha dawntu a chia lo mu. Oh. Dawntu ti tikah kan donter ti khawh a si hnga maw? Form nih a kan don si loin. Form nih a kan don si loin form pakhat ah kan um nih a kan don. Form pakhat a kan ummi nih. Okay. Form dang vialte kha kan respect lomi nih kha kan don. A ṭha tuk. Cu cu ṭha tuk. Form nih mi a don lo. Form pakhat kha kan biak. A ṭha tuk. Cu ruang kha kan donmi a si. Atu zong Laimi hi Laimi hi Laimi atu i Lautu le Senthang le Zophei kan don lo. Lautu Zophei kan biakmi nih kha kan don cu. Oh. Midang phun vialte kan kan respect lomi nih kan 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 don ko cu. Oh, kan i cohlan piak lomi. Oh. Form vialte kha a man um dihmi si nain kanmah form lawnglawng kha man an umter ca khan A si tuk. A si tuk. Hi miphun vialte khan man an nei dih komi kha kanmah miphun lawnglawng kan cuat kan cuat. Tribal, tribalist, tribalism is a sin. Keimah lawnglawng timi kha sual sual cu. Lautu lawnglawng. Cu cu zeitluk tiang dah amak ti Germany pawl khi race in an kal caah an tlak nak kha si. A si bak. Cucu tribal sins ti lon race. Kan cu tribal tribal hnu kan race la ri cu mu. Race hnu kan tu luphiu lume kha cu appetite an ti. Kha cu color. Color. Color kha cu lu lu population tam tuk cang cu. Race hmanh ah khan population a tam ngai cang cu mu. Atu tribal cu population a tlawm bik mi khi. Tribalistic. Tribalistic cu minung thong hra cung khi. A kai kho lo. Thong hra tang khi. Thong hra tang te. Si. Thong hra tang hrawng khan tribal. Tu Laimi cu tribal kan si cu ngai cu Laimi cu ting ting kan si mu. Million kan si lai cu. Million tribal kan timi khi pinya yi ruang ah si. Tribal kan si lo. Tribal kan si lo. Lautu khi tribal si. Si si si. Thong hlei nga cung khi tang khi tribal kan si. Asinain kan lungput cu tribal lungput kan ngei cang cu. Ca kan rak thiam lo ca kan cu mirang nih mu tribal an kan timi kha kan i tlaih cu. I tlaih ding si lo cu. Si bak. Atu ke tribal ka tlaih lo ca tluk ka ṭhancho cu. A si tuk a si tuk. Ka cohlan bak. Mirang Bible nu tok ka mi cu tribal ka tlaih lo ta cu. Ka cohlan. Sila sila Hakha Bible Hakha ca ka hman ahcun mirang Bible ka rel kho dia lo. A si ahcun van chim ko si law ai pehtlaih cang ca te. Nihin i atu a bik in US kan phanh hun dawh khua dawtnak lungput Si si si. tiang in a ra cang cu mu. Le khua dawt lo ding kan ti lo nain mu. Si. Asinain kha kha khua kan ṭanh tuknak nih khan Si. Tribal. tampi ṭhannak a rak kan donhnak Tribal mu. zong ka theithiam Bia. Tribal timi sullam cu ti tribal timi cu tu Abraham hmanh khi mu tribal an ti lo nomadic an ti. Tribal lungput a ngeih lo caah Nomadic maw nomadic? Nomadic. Nomadic. Nomadic timi cu mu khi miphun hmete sinak kha si loin umnak hmun hna ngei lomi khi nomadic an ti. Nomad mu nomad cu hiti ruah chan hlun tuk a lo nain anih kha umnak hmun a ngei lomi kha si ko. Aa ṭhial lengmang mi tinak nomadic Si, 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 cu. nomadic. Sinain Pathian a tlaih cu. Si si si. A niam bikmi an ruahmi pa nih khan a sang bikmi a tlaih cu. Si bak. Kannih cu a niam bikmi nomadic si loin inn le lo he kan um cu mu. Si bak. Sinain mi tlawmte kan kan zuan hnawh caah khan a tlawm tukmi kan kan i tlaih caah khan tribal kan i cannak kha si. Inn inn le lo ngei lomi pa nih Pathian aa tlaih i kan nih inn le lo ngeimi nih khan Pathian kan tlai kho ti lo a kan don kham cang. Hi hi teh atu ah fim chan ti phun kan van um le mu. Si si si. American van um le kan hmuh theihmi a tam kan ti ko nain atu kan chimmi pengtlang ṭanh le khuaram ṭanh kha khua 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 ṭanh tiang kha a donghnak ahcun kan phun tiang in mu ṭanh kha hong ra cang tu hi a cang cuahmah cang kan miphun ah hi a fawinak kan chim si ahcun ṭhancho lei panh loin ṭumchuk lei zong a van lo ngaimi a lo atu kan van chimmi dirhmun khan Hi hi cu hi hi cu te a khaih ṭan si. A khaih ṭan cu si hnga. A khaih ṭan timi cu kan kan mu kawl hon ka chim lai mu. Si. A khaih ṭan i khanali hnausem hmuh. Oh. Okay. Khai kan hnu le kan ngaimi te nih khan a kan Chikkhat te chikkhat te kan tu. Hi tu nai ah khan bia pakhat an chim i ka theih i ka cu min zong an chim lo min zong chim lai lo mu. Tu lio i America ummi kan pale mifim pawl kha tu Laitlang ah zoh i an ti. Laitlang cu duh nung ti lo an ti ti. Kha kan sim cang. Hlan lio ah khan cun kan kal tak lio kha cu Laitlang duh nung mi kan hmu rih lo i kan ngai. Hi kan hmet lio ah Laitlang kan ngai. Kei zong ka hmet lio Laitlang ka ngai tuk Rangoon siang ka kai khi. Laitlang ka va kal i voi li voi kan hmuh hnu ka ngai ti lo. Kan diriam. Atu pawl an diriam tikah cun ngai ti lo. Ṭha tuk. Diriam nak kha khaihtan si. Khaihtan. Si khaihtan si. Kha an ngai tuk caah kan mu. An ngai tuk caah i an va an va kal le voi le voi an va kal hnu cun an ngai ti lo i a sullam an pemh te lai. Sullam pemh te lai. I kan ngai tuk lio ahcun kan ngeihmi vialte zong pek kan duh cu. Ngai tuk hnu cun. Si ngai tuk hnu cun. A si bak. Khakha khaitan si khaitan. A si bak. Mah zong kha khaitan kha tulai mind le heart le body le spirit khan mu a khaitan a tuar bik mi cu heart ko cu. Heart ne tuar bik. Tuar bik. Ngai mi nih khan mu. Khai ni tiang kan ngai cu. Khai ni tiang ngai cu. Khai tiang cu. Khai ni tiang ngai. Khai ni an ngai mi te hna khi ruah ah khin a fak tuk mi lo nain mu an ngai tuk ve cu. Ti awk ṭha lo. Ti awk ṭha lo. Oh, anmah lei kam cun fak ve cu te an ngaih dan kha. Hmuh piak thiam ahcun. Hmuh piak thiam hau. Hmuh piak thiam hau. Si, oh, hmuh piak thiam lengmang kha. Si. A si ko. Atu nai ani zan ka chimmi ka mitthli zong tlami kha phakan nih khai a fapa va lami kha bei na ka cawk piak lawnglawng ah ka kir lai tiah ti a cawk piak. Cawk piak i ka limion rak kir. Keimah an ka ton ter. Ka ton tik kei nih ka ton tikah bing kha zei rel ti lo. Chim duhmi cu bing kha a duh ruangah si loin bing nih a tei ruangah si. Kha kan thei lang kho lo. Cu cu sullam ngei ngai na van chim. Bing a duh ruangah si loin bing nih a tei ruangah a bawipa kha a ṭhen siang lo. I keimah an ton keimah nih khan ka tongh tikah cun bawi dang ah ton cang bawi dang ton cang. Bing ṭhawnnak kha thlak khawh si. I a foi tong a tei. Cucu a pa cu a zungzal in bing cawkpiak dingah a ruat. Minung cu ka fapa cu zungzal bing ka cawkpiak lai ka thi ko lai lo maw tiah a ruah lio ka sinah rat pi i na thi lai lo na thinphang hlah ka ti. Tongh ter tikah. A ṭha tuk. Atu na chimmi cu sullam a ngei tukmi cu chim numi cu zu a duh tuk kan timi kha zu na tei caah. Zu na tei caah a si. Cu zong Laimi kan duh tukmi khi kan hmet lo Lai feeling nih kan tei tuk caah kha si ko cu. Feeling kha si ko cu. Lai Lai value nih kan tei si lo cu a feeling nih kan tei. Sian tikan an van Lai voi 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 hnih voi thum va kal hnu cun kha Lai kan hmet kan rak suai tukmi kha a diriam te lai. A sia te atu atu ah cathiah Bible ca te a kan teitu paoh siasal kan si. Si si si. Ti si mu kan siasal te. Kan siasal. Atu zong cu Lai miphun nih Lai thil kan uar ngaingai mu. Kan man uar i Lai thil paw thar ka hei kan zuan naw le atu thawng hi bia ngai mi zong an rak theih ko lai te nu tampi nan si ve ko men i le le cu zong cu caan khat chung ka ti hnga maw ti? A si, zeicahtiah caan khat chung. Aho paoh kan i lo pah di ko lai mu. Kei zong cu midang ah ka lak ah lo ve ko lai. Ka nu nih hin congnak puan a ka tah piak. A ka tah piak i congnak puan ka nu nih tahmi kha ni 70 ka rau ti. Congnak puan tahmi kha. Ni 70 a rau i kha tanghra ka on cang la ka pek. Tanghra ka on cang la ka pek i te ka tu kai chung hi ka thingkuang hi ka nu cong bak um. A dang angki a tlek zongah a dang thil a rawk zongah poi lo ka cong bak cu thi lo bak ding in ka kilven bak si. A si bak. Kilveng den ni song kul hnu khan congnak puan ka duh tukmi le ka nu ka duh tukmi pawl kha a sullam a tla lo nain form a tla. Form a tla. Form a tla. E cu hnu ah cun tek tu ni song kul hnu ah Kawlram ka kir i kuang ah ka nu puan cu ka chiah ko. Sinain kha form kha ka lungthin a um ti lo. Ka theithiam. Ka nu nih a ka hal. Ka fa ti zei cangnak puan kan tah piak mi kha te ti ka nu um ko. Khoi ka dam thingkuang ka chiah ko. Zian na ei lo ti ka thaw ti lo. A form kha thaw ti lo. Kan dawtnak cu a ngan chin lengmang nain kha puan kha thaw ti lo. Asian midang ka pek ko lai ta ti. Ka nu nih. Oh, asian pe lo ka nu ka pek. Ka nu zong nih khan vuk aa thleng i mi a pek ko. Cutluk a suaimi cu ka nu nih a la hlei lo. Keimah i ka tei cangmi ka nu kha aa lawm tuk. Cu ruangah tiah mah fale a sullam ngei tukmi kan cawngmi kan chim thiam kan nu le khan i lawm tuk. Sinain na cangmak pon ka tuah le tin law a thi lai. A thi lai. Cucu ka nu puan kha mi pek ve ko. Tu cu a um ti lo. Ah, si bak. Chim duhmi cu ka cangnak puan form form ka thlahmi nih khan mu ka nu ka dawtnak kha a tumter lemmam lo a santer chinchin. Ka hmet lio ka nu ka dawtnak tu ka nu ka dawtmi cu a thlau tuk van le vawlei la thlau. Oh, a sullam cu Meaning le kan sau. Na nu zong nih cun kha an ta piak mi cu an sunhsaknak mu, an dawtnak kha langhter mi si mu. Hlan lio a ka dawtnak mu. Si si hlan lio dawtnak. Pathian bia pem hlan a ka dawtnak. Si si si. Kha lio cu sang bik si lai cu. Sang bik oh sang bik. Atu zong kan kan nu le pa zong cu kha lio i value kha mu a sang tuk mi kha an i phorh ve lai cu. I atu atu tan American ka rat ah hin khoika zawn dah ti ka hliah ti lo. Ka fanu pakhat na ka chimmi cu hi atu tete kan kham hi ka rak thei bal lo a ti. Ka rak thei bal lo a ti. Rak thei ni lo hi tluk ka hrut lai lo ti. A dik tuk. Oh, cucu atu lio i khi polong khi hmailei ah hi ka thei ni lo hi tluk ka hrut lai lo a timi hmun hna kha kan i khat cio te le kei zong cu Philippine phan hlan ka thei ve lai lo. Korea pawl nih he ti an ka nam chimi si lo keimah ding ka dawi. Keimah ding ka dawi. Ho Korea hmanh nih keimah kha kan nam chimi lo. Keimah ding ka dawi. Ka vun teh hnu kha cun ka caw cite pek bantuk si ko. Sia cite pek bantuk si ko. Sia khi zeitluk sia chiam in timi zong khi hlan lio Laitlang ka rak um bal ve mu. Sia a puar tukmi khal khawh si lomi sia khi hri nan dawi lengmang dawi kho lomi khi citen lem khawh si. Citen ka lem khawh tuk. Cucu keimah i tactic pakhat ka ngah ve mi. I kha kha a ka lem hnu cun Korea pawl dawi bak in kaa thawh ve ko. Cun ka copy mi an tam ning hi ka copy bak ve ko. Copy oh, a meaning pem hlan cun copy hau lo. Copy hau. Ka copy bak. I ka copy tuk nak ah khin mi hman nih khin a copy ti an ka theih tuk. Tiang ka copy. Sia tu cu kha kha form ka pek hnu cun meaning ka dawi hnu cun form kha amah te an tla aa thleng. Aa thleng. Aa thleng. A si ahcun tinte kan chim kho lai maw? Tahchunhnak ah kan nun a ṭhan timi cu meaning lei kap ah khan. Meaning pem le deuh cu si hnga ti. Oh, si hnga ti. Mah kha ka ruat ngai na van chim ah khan tu. Le a sullam te ko. Thil kan tuahmi ka sullam kan pem deuh deuh si ahcun a form lei kap kha tla thluahmah. Kan nun le tep thluahmah ti ko si. A sullam ti khan cun mu zeidah sullam si tiang kan ti lai. A va har deuh ca mu kan nun le tep thluahmah. Si si si. Hlan lio cu a thei kan theimi kha sa kan copy. Sabak. Ka ka form lei kap a khoi dih. Kan copy. Atu kan nun le tep tikah cun copy kha ti lo. Zeidah lo ti san Dawr ah bu an zuarmi khi caan tar lengmang ko i hamburger e McDonald an ti lengmang i kan theih tuk. Kan theih tuk cuang kha hamburger lu kha kan suai tuk cang. Sen kan vun ei hnu cun kha a suai kha um ti lo cu. A si bak. Kan ei hnu khan cun a suai ti lo. Kan ei hlan kha ei ta ning lo timi kan ruahmi kha. Kan ei tak hnu khan a suai ti lo. Ton taktak hnu ahcun Si a suai ti lo. Hlan lio cu motor ka te kan rak suai tuk cu mu. Si bak. Atu kan van ngeih tak hnu kan van mawngh tak hnu motor ka sullam kan van pemh tikah cun eh hihi kal um kal um chung chung pe si ko ti kan pemh hnu aman har mi zong kan suai ti lo cu. Si bak. Aman a tla ko cu. Si bak. Cu hlan cun kal chung nak timi kan thei lo i. Thinlung ah mun man tla cang tak. Kal kalnak kal chung nak le rianṭuannak ti kan thei lo i khi dawhnak kan rak ruah khan cun aman tam mi paoh zawn hnawt ding kan i tim cu. Si bak si bak. Si bak. Kha kha man dawhnak lei kha si ti lo kan kal chung chung le rianṭuannak pe ti kan van A meaning mo umkalnak a meaning kan pem si ahcun richard zong kha diriam tin si kho. Atu ka motor khi ka motor khi tu khi kum sarih kum riat na kan hman cang. Cucu ramlak kip ah dum kip ah chengpalang kip ah khur kip ah kalpi. Sinain khuachung zong kalpi ko, bawi sin zong kalpi ko. Si ko. A sullam ka pem hnu cun a zeihmanh puai ti lo. A ṭha tuk. Non ce khai zong khuachung kal ko. Oh, ai pe tlei ca te kan van kal deuh ko si law. Si. A zia cu nun zathiam zong har ngai te. Atu zong ah thluachuah kan co thluahmah kan van ti ko lai cu. Zia atu kan chimmi phaisa cun a form cu va si ko le va um ko rih si ka cu. Le atu ah he tiah motor ṭha kha kan zuan hnawh. Si si si. Mu Laimi hi mu nih kan tonmi kha. Le khakha cu a meaning nakin a form lei ah si kan hoih ko hnga lo maw? Thokka deuh thokka deuh ca mu. Thokka lei deuh i khikhi Laimi zong kan rak pemh ko i Kawlmi zong nan pemh dih ko nain a process kha kan rak dawi kho lo caah khan event deuh kan chim. Event deuh kan chim te city event deuh kan chim mi cu kha kan vun doi kan vun doi pa khan a sullam kan vun pemh kan vun pemh amah te tla dingmi kha kan nih kha amah te tla dingmi ti lo voikhat te thla kan duh colh lengmang ca khan. Okay. Okay. So kan i phaw. So kan i phaw. Thilri nan duh tuk. Dawhnak nan hman tuk kan i phaw. A caan a phan te lai i a pemh te lai timi kan kan i bawh sana ṭha ṭha hmu mu. Si si si. Kan kan hmuh piak ti lo. Si si si. Atu cu Rangoon cu kan motor khi tuikum sarih tu tu ka hmanmi khi kan thleng rih lo. A dang cu a rawkmi cu kan thleng ko nain tu cu kan thleng rih lo. Kalaymyo i Evangel ka hawipa kha motor ṭha takmi Kawlram ahcun ti Land Cruiser dengmang lawngmi khi a ngei. A ngei kum li kum nga vun hman ah khan Kalemi pawl nih khan Land Cruiser i thleng cang law an ti. I thleng cang law ti Rangoon ah ka motor hmuh tikah cun a kir i eh siapa hmanh a thleng lo ti ti tiang a thleng ve lo. Cun a khuapi maw a sul ma pem timi pahnih. Si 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 si. A khuapi maw a sul ma pem timi pahnih ka siapa hmanh a thleng lo ti tiang a thleng ve lo. A pahnih zong si kho cu a sul zong pek ko lai cu. Khuapi men cu si lo mu. Cule khuapi zong cu khuapi bak ko lai cu. Si ko. Cule ani cu khi thil an hmu kho cang mi sa khan mu sullam pem cu si ko lai. Bia chimmi kha khuapi mi lo lai nain mu sullam pem ko lai. Siapa hmanh an thleng lo. Cule keimah ka ti siapa nangmah motor na thlen lo min hin ka nun a ka rem tuk e. Ka motor ka duh chinchin e ti. A hlun kha duh chinchin e ti. Oh, atu ka pa van chimmi ah khan van bet ta ka duhmi cu nan ca cio sullam ngei hnga maw? Tahchunhnak ah atu kan motor hi a vei kan nei cu mu. Toyota Highlander kan ngei. Le Toyota Highlander ka cawknak a ruang hi um. A formulation a meaning le kha chim ding mi zeitluk kan kan family ah hmual ngei dah timi ka mu. Oh, tahchunhnak ah family hi pasarih kan si le ti ka fale panga ka kha kan tlum law a kan tlum maw mu cun cu lawng si loin dara cu kan hlat tikah khan saupi kan mong lamang kha tikah dasi a tlo maw oh ka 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 tuak cang ka tuak le ka duhmi a va tampi ko nain kha vialte kha a meaning le ka dawi caah khan Toyota Highlander ka cawk. Oh. Le Toyota Highlander ka cawknak kha ka duh ruang a si lo. Kan kan family caah hmual a ngeimi kha ka kawl caah ka cawkmi si. Khuaruahhar si ka timi cu ti. Atu kan motor hi a hlun deuh si kha dah si kha a tlo deuh. Cucu zeiruang dah si hnga thei la maw ka thei ve lo. Tutan diesel maw das diesel si das si kha tlo deuh. Tutan kan nu he hin tawngci va kal ding kan si. Rangoon Mandalay kan i cin i a dih lo cu. Rangoon Mandalay kha dih lo cu. A mak taktak. A tlo deuh. I kei nih ka chimmi cu motor ka mong hi brik ba man ka ka lam lo caah a tlo mi si ka ti. Cu si ko lai. Si kho ko cu. Si kho ko cu. Ai kheng lamang mi nih khin. Hmailei ka zoh cia di ca ka brik lam a hau ti lo. Motor hmailei a dir hmailei liva ka suah cia di cang. Hmailei zoh nang nih khan ka motor a tlo te ka ti. Kan nunnak zong hmailei zoh khomi cu tlo ko lai cu. Cu cu sullam ngei ko. Hi ah cruise control zong khi tampi tlo ter cruise control nih khan make sense sullam ngei. Cu man li tang di le mam lo cu. Man li phan kan nih khan dasi na ṭhet tung lo ti a dih na mam lo pi. A si ahcun a ṭha tuk palia. Atu i kan chim cia men kir si lo atu i nu cohlan le cohlan lo mu zong kha a fom ruang a si lai ti ka zum. Ti a meaning in dawi si lo cu. Rom lio i ram ram rom chan lio i an ve lio ah khan mu puan lu khu zeitluk na sullam a ngei. Zeitluk na meaning an herh. Zeitluk na mi nih an upat timi pawl kha Paul nih khan a upat si lai cu. Sila. Ca tu ah mi nih an upat lai timi cu a chim kho ti lo cu. Sebak sebak. Tu ah puan lu vun i khuh selaw mi nih zei an rel lo si kho cu. Hi mipi cohlan mi kha si lo si kho te. Hi atu cu Paul nih a chim Paul nih nan i khawh lai ti tiah aa khuhmi kha biakinn chung lawng aa khuh cang lai leng aa khuh ngam ti lai lo cu. Khuh ngam ti lai lo cu. Cucu value he aa kaih ti lo. I a sullam kha tlawm cang, a form lawng a dang cang. I ni nih Khrihfabu tampi cu vancung pennak kan pem lo caah Bawipa Jesuh siangpahrang ti kan pem lo caah biakinn chung lawng lawng Bawipa Jesuh kha bawi kan chiah i biakinn liang vialte kan chia kho ti lo. Kan i harh tuk cang. Kei zong tekdu kai lio hi hrinṭhannak ka co hnu ka tekdu kai lio hi laphak dawr thla ka cam ngam lo. Voi khat ka cam lo. Ka ning zak. Atu cu laphak dawr cu chim lo ka kalnak kip ka cam khawh. Amen. Sinain a fom kha ka thlen. Oh, fom ka thlen. Ṭha tuk, ṭha tuk. Fom ka thlen. Oh. Sebak. Oh, atu cu Bible nih a zungzal thlacam u ti tikah a fom thlen lo ahcun a fom lo cu ta cu lampi hna i khuabil kha cu ti. Lampi hna mitchin kha a hoi lo cu kal pa hna kan cu ti. Si fom thlen kha mu. Si si si. Ah tui ka pa van chimmi kha ah zapi nih kan van pemh fian nan caah a form van timi tahchunhnak ah nihin ah khuabil theng ti bantuk mu. Mitchin theng ti mitchin theng ti bantuk kha mu. Ka kha cun a reng reng ah ka bantuk form nih a kan teimi cu a mit a chin lomi cu thlam kan rel lo cu. Si si si. A reng reng ah mu. Aw chuah theng mang ti. Aw chuah theng mang ti. Form pawl kha mu. Sebak sebak. Bia kanmah kan khuai thongkol zok samse pahnih hrin rak co le kan khuai form cu mu au i cam khi si. Oh si. Thleri au i cam khi. Si. Maw Bawipa te kan khuai vialte kan cam di. Kan khuai in pongkam vialte kha thlacam aw na thang di ve. Form pakhat a tha tuk ve kan. Sen khati khan kan rak cam i kum khat le cheu kan cam ah khan. a fom ta tlau dih ve ko. I kha khan kan pa nan kan chimmi pakhat te cu khati ramlak thlacam khan pa an doh cang. Ziram doh lakfa pawl men tam tuk. Oh. Kha zong kha kan pale nih an kan doh chan doh doh hnawh chan Ka thei thiam thei thiam thei thiam. Ramlak thla kan cam tik kan lakfa pawi men tam tuk. Cu lakfa pawi men cu hramhram an pawi cun dawtnak in an pawimi si ko lai nain Laimi mit ah khan an cohlang lo. I atu kan zoh tikah kha lio i thla kan rak cam lio i lakfa pawimi vialte an fale khi mifim mifel an chuah dih. Thluachuah American han phan dih. Oh. An nautatmi pawl khi mu. Ka thei thiam thei thiam. I zuang khan minung lei nih daithlan num kan ruah si lo le hlawhhlang ah kan ruah timi mu. Thlacam timi nungak tlangval ma cam ti ahcun an i duh taktak ahcun si te. An nu le pa an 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 tonter lu cun kha fa cang cu. Kha bantuk kha tampi. Ni kha lio i kum thongkhat ka 72 74 ramlak thla kan cam i kan lakfa pawi tampi an mi kha kan khua cun kha upa nih cun lakfa pawi nak si tin an ti An cohlan. Form kha mu an tuah cang. I form pakhat i a hmual ngeih lonak kha a lang ahcun form kha a zoh chia. Form kha mi nih an cohlang lo. Cun rawl zong kha form in mi nih an cohlang lo. Cule hlimsang zong kha an cohlang lo. Hlimsang ah khan mu mei hmih te kan hman ca khan mu. Si. Oh atu ah form le meaning kha thuk deuh van lung ka duh ngai. Ca ti si cun meaning pemh chih lo ahcun te Si si si. A form kha cu Si. Zeitin ka ti hnga hmual ngei tlawm tuk te. Si si si. Tahchunhnak atu hallelujah kan au mi Si. voi thum theng Si, ti si, bantuk si. mu Oh. voi si zong kha form bantuk ah Si si si. a cang ko cang lo maw Si. ti zong ka ruat ngai. Ah, form timi sullam cu Kawl holh in cun khiatsa de a ya dai ah form ve le. Oh. Khiatsa paoh cu. Si si si. Rawl zong cu khiatsa cun form ah a cang ko lai cu. A si bak. Oh. Si bak. Ya sullam kha pemhter khotu kha ho lai cu. Si bak. Bia bia tu ah Kalaymyo i rawl an ulmi khi Bawipa ka zaangfah ka va phan Karmel tlang khin kan thok rawl ul khi Kalaymyo khi thong ka zok ah 94 ah khan kan thok. Hi 94 kan thok mi kha atu za kha tuk cang i Kalay vialte kha vialte kha rawl ul kha kha Cutikah rawl ulh hlan tuni an ka chimmi mu ulh hlan le ulh lio le ulh dih timi pari le cule event le cule post kha zeitindah i zohkhenh ding sullam vialte kha cheukhat cu tu hi a tlau. A fom lawnglawng tang. I ul dih ah khan sanpiu ei ding timi pawl kha cheukhat nih an duh ti lo voksa an ei cang. Hi zeihmanh poi lo ti ka si nain zeihmanh poi lo timi kha event ah cun poi lai lo nain process ah cun thahri hrawh. Hmaan tuk. Thahri hrawh. Kha bantuk te kha tampi um rawl ul zong kha. Atu ka lele rawl ulmi khi tu rawl ulmi bawipa hruaitu tampi a pek caah khan a phuai si ka tam cang mu. Kha a hruaitu nih kha ṭihnung lo tin ahohmanh ṭihnung lo ti ve ko lai. Sebak. Hruaitu nih a poi lo a poi lo ti ve ko lai. Sebak. Hruaitu hmurka kha depend codependency kan ti codependency timi cu zate nih caw zun ah zun zulhmi khi Sebak. Hruaitu chim paoh zulhmi kha zeidah a sullam an dawi ve lo caah. Sebak. Si. Sa a sullam an vun dawi tikah kha an zulhmi kha duhsat in tla ve lai cu. Hi hruaitu doh ding cu si lo nain. Si si si. Kha i caw zulh na zulh zulhmi kha tla thluahmah ve lai. Tla thluahmah ve lai. A si tuk. A mak tuk ee tuzan cu biahaltu nan biahalmi a mak taktak cu nan kan pek. Nan biahalmi lak lio ke hman cu ka ri cang a nuam tuk. Si si si. Ka bia ka dongter kho ti lo. Oh. Ka nuam tuk oh. Atu Laimi zong he tampi a meaning nak a form kan tang deuh i mu. Tampi kha. Laimi ti si lo ti. Ka Laimi ki ti tikah oh si. Okay, form cu mu a theih foi deuh mi sa khan. Theih foi deuh mi, yes. Meaning cu a theih har deuh mi sa khan. Yes. A man tam deuh ca khan mu mi tampi kha a man foi mi ah khan kan um ta ca hau ko. Tha Um ta lengmang hau ko. Tha tuk, tha tuk, tha tuk. Form kha cu formal cu mu a man foi deuh. Meaning cu har non ten va ngah ding khan a sia khan kan huam ti lo. Cu le can pek non te khan kan huam ti lo. Kam tuk te mu a meaning process te kha kan mah i kan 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 pet lo kan huam ti lo. Kan huam lo lawng hmun poah a dir. Sebak. Plateau kan ti mu. Plateau cang. Plateau timi cu khi tin a kai i a va dirmi khi plateau ti si. Lai holh an plateau cu Kawl holh de a kan dei pem ti lo. Kungpi min ti so a cang cang kungpi min si lo. A va ngol timi mu. A va ngol. A vai din ta. A vai din lengmang. A vai din lengmang. Hmat tai pakhat bantukin mu. A va tum lengmang. A ṭha tuk, ṭha tuk. Khakha kei cu thluachuah kai copi ngai form le meaning kha mu. Ah tampi ka thinlung ah khan Si, si, van fian chinnak kha a van ka chap tuk. I, i leadership timi kha atu Laitlang ka va kal ah ka fale pawl ah ka halmi hna ka chim tawn ah an i harh tukmi cu annih kha hruaitu timi khi formal khi an dawi lengmang i moral khi an dawi an dawi manh lo. Formal le moral kha. Hruaitu timi kha formal timi cu minung pahra pakul zakhat a hruaimi lawng khi an dawi. Mah le mah hruaimi chunglei ṭhawnnak kha an dawi manh lo. Cute kei nih khan formal lei hruaitu kha moral lei nih moral lei hruaitu nih a tei ka ti khan theithiam ti lo. I cu tikah tu ah leadership ah khin mu moral lei kan chim si ahcun tu ah formal lei cu um ko sila mu formal lei kha cu minung nih pekmi sa khan mu i zazi kan ti lai cu temporary formal cu kum li maw kum hra maw pekmi sa khan cun moral cu zungzal ca kha zungzal ca moral leadership ah khan ti pahnih kha vei khi pahnih kha mu minung nih kan tlaih kan tlaih khawh lomi pakhatnak cu palatuh kan lungdonghnak paoh kan kan ngolmi kha palatuh si lungdongh lo ding cuangah lungdongh lo ding formal ah moral ah khan mu cun pahnihnak cu skew an ti skew timi cu zazok tuk in kan kan ti khi din theih chun phit doi ha dusa din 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 Kan bia sual mi ma si hnga. Khi skew timi Skew cu hi di van ngiat. Khi sang tuk ka kai Sang tuk i hong Lai tlang khi Lai tlang tlang bok hi skew si. Si si si. Cutikah a kal har tuk zum tuk mi khi. Zum tuk mi. Kan nih kha sang tuk kan lak ahcun a doi kho ti lo. Si si si. Curuang khan skew si lo tunai khi dusa tein mu slow and steady in mu kalter Slow and steady. I moral leadership ahcun skew kha mi tampi hna nih an dawi kho lo. Sile palatu kha mi tampi an dawi kho lo. Kha pahnih ka moral ahcun kanmah nih khan mu phiadan a si khomi si. Moral ah moral leadership ah shortcut cu skew le palatu cu si. Oh. Curuangah khan skew le palatu ton lo ding ahcun dusa tein kal bak hau. Oh. Chim nomi cu kan in hawh ahcun kan tong bak ko. Oh, bia bia ni ni nga phan dingmi khan ni khat na va phanh ahcun na ba cang lai na skew ko lai. Na ding ko cang lai. Sebak. Ni hra i phanh dingmi khan ni khat na va phanh ahcun na ba tuk cang lai, na thahri fak lai, na lung mit lai. Cun na din lai na dinmi kha save bantuk na cang kho. Chungku bantuk si ti lo mu. Oh. Cu hi cu hi na van chim pehtlai mi cu kan fale kan cawnpiak hna ko cu. Si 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 si. Oh, kan fale kan cawnpiak hna zongah khan tha bak hna sa tuah hna si kan duhmi nih khan timi kha khan khan skew tuah khawh. Skew cu le palatu tuah khawh. Skew cu rang tuk an thang i a kiak foi tuk mi an phan. Sebak sebak. A kiak foi tuk an phan. So le palatu an tang i an kal hom ti lo. Pahnih kha. Cucu a biapi tuk ti ka ruah. Skew timi kha Lai holh in vun ka chim thiam lo caah mu khedan kan zum tikah a hme tukmi khi skew si. Si si si. A kiah foi tuk. A kiah foi tuk. A kiah foi tuk. A kiah foi tuk. Skew cu a rawk foi tuk. Cun tlang zong kha a skew tuk kan cim foi tuk. Cim foi tuk. Avalanche sun te mu cim foi tuk. Tua zi khe tong hna khi a skew ahcun a cim colh ko. Cim colh ko. Siseh ṭha tuk si ahcun a tuan deuh i vei kong ah khan tlawmpal te van kir ṭhan ta ka duh le nihin i nu cu te chimtu si lo ngaitu siseh ti ka duh tiah Paul nih a chimmi zawn tete ah khan cuka zawn nih van chim ka duhmi cu vei ka si. Cucu a form le a meaning le ah khan zeitin kan thleidang thiam la mu timi kha zeicah ti si ahcun na van chim ko na khan a chimmi nih khan cun aw a chimtu lila zong nih an pemh khawh nak hnga ding tu lio ahcun an no caah khan hei ti ko selaw a pem zong cu a har ko lai nain sihmanhsehlaw mah hi an fianmi nih khan tampi thluachuah copi hna ti kha ka hei zumh i cun a ngaitu leikap zong in te a ngaitu leikap zong in kha kha kan kan buai sual nak hnga lo te a form le a meaning khan te ai thei ai thei thiam maw? Form le meaning in si lo in te. Oh. Sullam ngei maw? Form le meaning khan si lo in te. Role in. Role in. Role in. Role in, okay. Role in. Role in. Nu kha hruaitu si hna hlah seh ti si lo in mu. Role ah khan positional mu. Moral leadership ah khan si lo in position leadership ah khan formal ah khan nu kha vei formal ah khan mu. Vei fale cawnpiak te hna haumi innchung cawnpiak te hna haumi sa khan anmah i concentration focus kha inn lei ah phanh caah khan mu. Kha kha role ah khan cu a tlawm a tlawm kha cu a va herh a va herh rua. Zeicahtiah tu ka zoh tikah thil ah vun electric a hmuhmi cu Bawipa Jesuh nih minung zultu 12 thimmi ah khan nu a thim lo. A si bak. Khakha ani kha zultu 12 kha role si. Si. Role si. Role si, oh, role si. Role in mu. Role a thim lo. Sinain a zultu kha nu lawng ten si hoi. A si tuk ee. A zulh nu lawng te si ko. Sullam ngei. Pa nang hman an zulh lawng te an zulh ko. Rawl ah khan mu thim lo. Rawl in dei ahcun mu. Cule Buddha zong kha Buddha zong nih khan hruaitu a thim ah khan mu pa kha phungki a ti hna rawl rawl ah thim hna i nu kha cu meitila ti bak ko. Hi meitila cu an ti lulul an um kho. Phungki bantuk hrem a hau lo ti bak si. Khi vei rian rian pek mi ah khan mu rian ngan papi pek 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 kha an rawl a rawl kha nu kha fale zohkhenh te hna innchung zohkhenh te hna an si khan an ring tuk cang cai te ko si cu ruangah khakha pahnih mu Jesuh thimi ah ka hmuhmi pakhat cule Biakam hlun ah khan prophet ah khan mu pa an um lo tu nu a thim ko Pa an um lo cu an cun pa an um ahcun pa bak kha fial hna si Hi cu hmanh ah nu thim hmanh ah khin nu nu nih khan mu pa kha a challenge rih hoi. Bia bia Deborah mu kidong a challenge. Na chak lai ma chak lo keimah ka chak lai ma ti si. Cu tikah khakha kidong nih kan chak lai lo Deborah kha ral va do sel la do lai maw timi kha mu ruah hau. Pro la ral do nak cu mu. Deborah tu kawl kawl ma tu nu la kal long ko cu mu. Ral do nak nan kal thei lo cu. Ro la khan mu. Ro pale ah. Cucu ka hmuhmi um. Cu hnu ah Bawipa cu thimmi ah siseh, rawl ah mu, cu bull ah thimmi ah siseh, cu tu kanmah keimah tu ka rianṭuan ah khan mu. Nu lawng te an si. Pa an tlawm te. Sinain kha nu pawl kha zeidah a vun tan inn lei rian le rian tam tuk an ngei tikah khan mu. Kha specific kal ding kha an si kho lo. Kha kha rawl in dawt na foi tuk nain kan i cu rawl in si lo kan nu hi san tlai lo ti foi te. Inn lei an rian ngan tuk te. Atu kei le kan nu hi atu hi kan nu hi rian ngan a inn lei a rian tam ning hi mak tuk. Ka thluak nih phan lo tiang a rian tam. Caan hi tam tuk ei piak. Cu ah khan keimah hmunhma lut lo ti zong ah lo kei cu inn lei rian kha te ka thei lo i focus kha mu role ka do ka doi ko cu. Role ka doi. Ani cu a focus ka inn lei a doi. Cucu role lawng ah a thlau. Sinain amah kha leader si ko cu. Leader si ko. Ye tu kan kan ni cu form form in kan kalmi kha role timi kha kan vun ruah chih lo caah khan. Tulio ah Paul nih a chim nu cu thawngtha chim sa ti ti kha Paul zong cu tiang cu hmu ve lai lo cu te amah chan lio cu bantuk te hmu ve lai lo cu. Paul nih hmuh dih lai timi kan ruahmi kha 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 mirang holh ah cun mu generalization an ti general tung an hmuhmi kha si. Paul zong kha amah i role role a role um ve lai cu. Role me amah zong kha pastor ṭuan hlei lo cu. Ṭuan hlei hlah. A role um ve lai cu. Cu amah nih cun Efesa cakuat mi ah khan pastor um me prophet um ti ve ko cu role cu um ve ko ti ko cu. Aw mah kha a role kha na van chim le van fiang ngai ko nain nihin ah hin kan nu le cheukhat nih cun kha role kha kan ti khawh ve ko. Oh, kha kan tuah khawh ve ko ti lei kap in an tlaih sual an ti ve lai i atu ka chim duhmi cu ti saupi an ti kho lai lo ti na saupi an ti kho lai lo pa cu kum 30 hna kan tuan lai cu reverend kum 30 dan tuan lai nu 30 tuan tar usih law tu ka rian tuan nu pawl khi zeidah biatak ting ke mani bawipa na ka zaangfah i mu kan rian tuan ah khan nu le pa kan um tikah nu pastor pawl kha fa an van nei fa an van tikah American sani sia cun khunh lakmi kha form in mu a ti can pek hau kei nih cun si lo thla nga thlaruk tiang ka pek hna khunh na fate kha can pe hmailei leaders dingmi si cun kha leaders dingmi kha na dirim tiang pe ka ti na thla nga thlaruk an pek sinan bu na nga cun si lo thla khat lawng an pek thla khat nu za fate kal tak i hnung hman kha cawn hnung din ta i rian tuan ta ani ka rian kha number one an chiah minung kha number two an chiah cu ahcun role ah khan a dang tuk cang i formal tam tuk a umnak hmun ahcun minung man a tla minung man a tla curuangah things control ah kan phan lam lead ah kan phan kho lo atu Khrihfabu ngan pipi cu control ah tam tuk tla Curuangah kan zei ti tu tu America tu research tuah mi khan over manage under led under led leadership kha a tlawm tuk manage a tam tuk cang i senior pastor nih khan a control dih ko lai cu control dih ko lai cu senior pastor pa control dih ko lai kha cu a control vialte kha cu ani kha leadership si kho ti lo i an kha things bantuk mu control empower um te lo an duh dun chim nang non pe te lo atu kan kan bu hi overled silai under manage comment zite an duh duh chim nong ka peng hna an duh bawl an ka tong. Khakha bu nih an duh bak lo. Kei nih cun let them do it. Israel cu piang pian te. An ṭhang bak le ko. Overlet. Overlet ka si lai. Kan na ruah ya. Kan na ka ti overlet na si lai ti. Tiah manage kha. Under manage. Under manage si lai. Oh, under manage si lai. Asian te ma ka cu kan balance kha. Balance cu atu cung hong lai cu. A poi lo te. Asian cu cu atu na dirhmun zong ah cun overlet le under manage na va si le. Hi American zong ah cun over manage le under va si le. Cuka zawn cu moderate sinak ding caah cun keimah nih ka ti khot lo ca khan mu kan bu ah khan under over manage um ve over manage under let um ve midang um ve okay Bawipa nih adang dang role kan chiah lai cu role in cun ti kan khi ban over manage um ve Asia te ma ka zon te tahchunhnak ah rian hna phot awk ṭha maw hi equal sinak ding caah Kha cu ka tui tui cung ka tui cung ah hin cun kan i kan i harh ngai. Ka thei thiam. Kan i harh ngai ka thei thiam. Asia te minung pakhat nih te kha pahnih khan balance tuah kho salai maw? Minung pakhat nih balance tuah kho sal mak tuk ha. Mak tuk te. Oh, mak tuk ha. Tha tuk. Kei cu tu tiang cu overlet lengmang ka si ko. The match. Ka theih tuk ko nain. Ka thei thiam. Management kha mu control ah can tampi pek hau. Ka thei thiam. Kei ka control can ka pe kho lo. Ah, caan pek bak a hau. Ka pe kho lo. Caan pek bak. Control ah kan mu. Things ka control kho lo. Si. Te minung kha cu chance pek cang hna dah mah nih khan thuat hau cang. A si bak. Yes cu ka ka van hal dung ai ti si cun kei zong Bawipa nak zaang fala tu khimat ka hruai cuahmah ti kan ti. Ma kha zawn ah khan overlet maw ka si maw, under manage maw ka si maw, asiloah over manage maw ka si maw underlet timi kha balance ka van tuah cuahmah. Ka cuai ka van thlai cang. Cuai ka van thlai cang tikah. Chan ah overlet chan ah over manage zong si kho ko cu. Kan i ralring tuk ahcun over manage si kho lai. Si bak te. Kan i ralring lo tuk ahcun underlet zong overlet zong si kho lai. Si. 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 Overlet nih khin mu responsibility a thlau sual ahcun. Oh, si bak te. Kha cu celh lo foi te. Celh lo foi te. Celh lo foi te. Cule over manage nih khan manage te hoi la celh lo foi te hoi. A balance lo ah khan celh lo cu foi te. Atu na chimmi hmun hnih ah khan kum um lo ti ka van tuak le kai fiang rih lo. Ai balance mi ka lo ngai. Tu lo lo se se. Tu lo nga khan ve ve ni zen ti atu leadership ve ve pawl nih an tial mi amu. Hruaitu vial leadership lei tha a lami vialte nih khin management khan philh ti si. Si kho. Kha kha cu over overlet sang. Oh, management philh lamang te. Overlet sang. Cule management a la tuk mi nih khan leadership philh ti si. Kha over manage sang. Si. Philh ti philh ti mi na kan mu caan ka ngei lo timi khi. Ka ngei lo kha. Oh, kha kha ignore kan ti ahcun Lai holh cu ignore kha ka vun tlai kho lo philh ti ko si mu. Ngai cu ignore timi cu theih ko na buin khan si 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 ignore tak kan ti hnga maw theih bu na buin khan can a pe lo ca mu i sum bantuk a lo cu si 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 ignore ignorance asi bak ignorance asia te cu cu kha bantuk zawn tete ah khan vawlei cung i leaders pawl ah hin te a bel kho min maw na na rian mi tawk ah an tam ko tam ko te tam ko sinain an zong kha sorry ti bak nang kal ve sorry ati kho deuh mi pawl kha balance kho men si oh sorry te kho mi oh Zeitiah sorry ti lo ah ding ah khan a um bak lo. Pakhat khat cu. Cu sorry ti cu ka pa nai foih ngai ko la cu. Kei cu a pawi a pawi cu ka foih ko lai nain a chunglei cu. Sorry ti a sullam hi a thaw tuk i mu. A si. Keimah nang kan nu hi sorry lei kha an i foih deuh. Eh, dak te. Sorry ti timi ka zum ka zum bak. Kei hi ka ka hmet ten sorry ka rak thiam lo i ka har deuh. I Australia pa mo khan nu nih sorry ti la ka ti a hal taktak. Amah hmai bak ka ti kho lo. Cucu amah a kan hnek cang cu mu. A kan hnek cang i hnek a hau cang cu. Hnek hau tiang in kan sorry ti ka rak thiam lo. Sorry ti la ti. Cucu zei ruang bik thla si hnga tin na ruah? Zeicahtiah sorry ti cu foinak ka chim si ahcun pem lo ruang si lai ka pem lo ruang ate. Pem lo ruang si lai. Zeitiah tektu na kai lio hi sorry hi kan rak hmang bal lo. Oh. Keimah ti bak nan rak i thuai. Oh. Keimah keimah ti bak si ko. Tektu kai lio hi cu ka ka tong mi han tam tuk i keimah ti in ka tong mi han tam tuk i sorry cu ka lam man lo ka lam man lo. A si ate cucu na hei khi kha lio khu cu te kha le kha va si le pennak phanh hlan ahcun te kha kha dirhmun kha cu ho va si ko hnga. Pennak ahcun nu ahcun a flow cu lai process cu mu a ra ko ta. Sen chachin skill bantuk le plateau bantuk cu sung ma kham ko ti ve ko cu ka skill lai lo ka doi zok ka ti lai lo nom ten cule ka sorry ka ti kho lo ruangah ka sungmi kha a sung ma piu atu dong cu Rangoon atu hi ve milo back fall back fall atu kha kan ni kha kan rianṭuannak back fall hau cang i a hlun kan cawk. Bawipa le kan pekmi kan cu tu back fall nga kai tuk lian zathum ting zathum kan cawk. Ting zathum cu dollar thong hra. Rangoon ah foi tuk khan si. Cutikah back fall an cawk tu kha midang nih kan mawngh piak an kan hlen. Midang mawngh piak an kan hlen. Kanmah minung nih mawngh hau cang. Kanmah minung kha an thiam deuh rih lo. Sinain an thiam lomi kha manage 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 the ball tiah management kan zoh sin an thiam lo caah a rawkmi tam lai tiah mu mawnghter lo ding kha si a thiammi si cawnter ding si. Kan nih kha manage lei kha si anmah kha leadership in mu test se kan ti kan tester. Atu khan nizan hmai cu engine oil kha a zut dih cang i tingriat zut ko ni hnih ah. Si si si. Cucu management sin zut lo ding khan tha tein manage ding si. Sinain freedom an pek tikah cun zut dih ko. Tuzing cu tuzing cu tingriat zut dih ti si. Kei nih le tingriat zut dihmi kha kha seh kha cu lungwa mana khai mu tiah ka sung phit ve. Cu ruangah tingriat kuat colh ve. Tuzing ka kuat colh cang. A ṭha tuk. Seh kha cu man mana khai mu. Amah tu kha thiamnak fimnak co hna seh. I kha seh kha engine ka ṭheh piak hna lo ka hrem hna ahcun ti anmah cu an fim lai nain seh kha rawk lai. Seh rawk ding cu ka duh ve lo i seh kha cu ka ke bak ve. Ka kuat bak ve hna anmah tu kha cu freedom ka pek ko. I cu cu tu i engine muai zariat tingriat a zutmi cu tu i a mongtu pa nih cun inn ah va chim i ka rim tuk a ti ti si cucu sep lan sai cu amah tein a rim tuk mi cu mu. Chim duhmi cu management lei ah khan an i ralring ti lo. Ka theithiam. I an hmuh cia lomi an ton. A ke tla. A ke tla caah khan a ke tla mi kha an kai ter ah khan a kai kho ti lo i kha khan mino cu kai kho khan i zuam caah khan engine man kha zut dih ko cu. Force cang te. Force a. Kha kha bei kai khawt ding ah keimah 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 cu um ning law keimah he cu si lo pu pong an mu kai khawt ding ah thing te hna kan bunh piak lai okay hna kan bunh piak lai kan kai ter lai ani cu khatin si lo in seh a thawnnak kan hman an kai tikah cun wai cu ti cang force nak poah khan side effect kha tam Si si si. Side effect tam. A ṭha tuk. Kan fale zong kan force an side effect tam lai timi kha mu. A ṭha tuk hringhran. Siseh, kan i lawm tuk khoi tu hi suimilam cheu kan van ngei le te biahalnak pakhat te tang le. Oh, si tak eh. Ngak ah hin biahalnak cu si si ahcun Kawlram buainak he pehtlai in te. Si tak. Kawlram buainak hi keimah Kawlram ka tlun tikah a dai lai, a ṭha lai na rak timi kha ziah hi tluk kan mipi an thih cuahmah ahhin na tlun kun lo ti si. Na tlun kun lo timi cu kei zong kaa fiang ve lo. A tlung lo ti man ruah hnga maw asiloah Kawlram in Laitlang na va tlun lo mi chim duh hnga ti kha cu ka pemh ve lo. Le asinain leh awk ṭha maw ṭha lo dek leh awk ṭhatmi tiang maw Le awk a ṭha maw ṭha lo ti cu a leh zia ka thiam le thiam lo kha si lai mu. Ka zuam to lai ta ka zuam to lai ta mu ka lawm tuk a ka haltu zong ka lawm tuk. A ka haltu kha hmasa bik ah na cungah la ka lawm tuk timi te ka chim hmasa duh. Amen. Cun pahnihnak na tlun lo timi kha America ah a ummi ah na ka ruah sual si ahcun ti kha kha cu a si ko. Tu hi ka um lio sa mu. Ca tu hi Kawlram ka ra. Kawlram ka ra i kha bia ka chimmi kha a biafang kha na chimmi a biafang kha a ṭha tuk nain keimah ka chimmi he tlawmpal te lo a lo lo zong si kho a lo lo zong si kho. Ka hmuh ve. I keimah ka chimmi na tlaihnak zawn te kha um lai i TV ah maw na tlaih so online maw na tlaih so Facebook na tlaihnak zawn lai kei kha ka chimmi tam tuk caah mu. I ka chimmi tam tukmi kha ka tlai kho ve lo caah khan atu i na chimmi zawn te kha keimah ka tlaih khawhnak zawn cu thong hnih le pakul i ka i vei COVID ka zawt lio i biafang kha a hram a bunh tiah ka hmuh. Hram ka bunh. Thong hnih le pakul ah khan hika hin atu atu hi khimot kan umnak ah hin kan um lian COVID kan zaw. COVID kan zaw tikah khan kan nih kha April thla ni 16 ah ka zaw cang nain ni 16 ah ka zawmi kaa thei lo ni 19 lawng kaa theih. I ni 19 zan ah khan COVID ka zawt tikah theih cang cang khan a hla tuk ah ka hmuhmi zawtnak ka cungah tlung cang. Tiah ca ka Facebook ah ka thlah. Aho hmanh nih ka cohlan ka cohlan piak kho lo. Zeiruangah COVID ka zaw na ti ti si an ka sik. Ka ka ca hmung pawl nih khan i an ka sik tikah khan kei zong ka ruah ka thei ve lo. Ah cu ka zaw cangmi cu ti hna i ka zaw cang ti na theih khawh ti si hoi. Cu ka chung nih a zaw ti ka theih ko cu na test maw ti si hoi. Test hnu ah theih si lo pi ka zaw cu kei man ka theih ko cu tu ai ti dan ka kua. Kha khan 19 ni 20 khan April ni 20 khan kan zaw i ni 30 kan phanh ah khan cun kan zawmi kan i theih tuk cang. Theih tuk cang. Kan i theih tuk i May thla ni thum ah khan cun kan tho kho ti lo. Tikah atu i bawipa nih khan May thla ni thum ni li ah khan sizung ah piah ding in khua kan khan piak i COVID lio sizung piah har ca khan appointment lak a hauh ca khan appointment kan van lak te May thla ni nga ni kan va phan rua ti. May thla ni nga ni ah sizung kan va phan i kan nu he kei he kan sizung ah an vun kan test tikah sizung um ding kha si cang. I kei kha cu an ka test mi ka theih. Sizung chungah kan khoi an ka idat ti ka thei ti lo. Kan nu kha cu a theih dih. I kan nu nih a chimmi cu kha bawipa cu na kiar cang rua. Na kiar cang i a chungah an kan luhpi a ti kan nu nih khan an kan luhpi kei kha kan inn pakhat an ka itar ti nang khan nin luhpi a ti. Khan ka luhpi mi kha khi seh chung pi an va ka kuat. Kha kha ka theih ko. An ka luhpi han ka theih dih ko. Ka i dot ngan nak hrawng khin an ka kaipi minung pahnih ti kan seh chungah an ka luhter. I seh chung an ka luhter ka thei lo. Seh chung seh chung ka chuahmi ka thei ti lo. Ka thei ti lo. Ka thei ti lo khan nu khan kan nu nih chimnak ahcun ICU ah an ka kuat an ka kuat colh rua. An kuat colh tikah ICU an kuatmi ka theih ti. I kan nu kha patient room ah an kuat. Mizaw mizaw khan an kuat. Cutikah amah nih a ka chimmi cu ziah keimah zong ICU nan kua ve lo tiah ka ti hna a ti. ICU kuat kha nih kha a biapi tuk ah va ruah. Keimah ka zual tuk a ka kuatmi kha ani nih zual tuk kuat a ruat lo in mizaw kha ICU kuatmi kha special ah va ruah nan ka kua ve lo tiah ka ti hna a ti. I sibawi te nan ka chimmi cu mi vialte ICU kuat hau lo tiah an ka ti a ti. Ziah ka vapa cu nan kua kei nan ka kua ve lo ka ti hna a ti. I kha kha khai kan nu kha kei ICU ni thum kum chung ah ni kha mizaw khan lawng ah na chiah. I ni thum ah khan ni thum chung kha kaa ṭhang ti lo kha khan atu in nan ka halmi biafang kha mu. Khan ni thum kaa ṭhang lo lio ah khan mithi khua cu ka phan lo nain mithi hna an kuatnak hmun ah ka va phan. I kha mithi hna an kuatnak hmun ka va phanmi kha ka chim ṭhan tikah khan keimah zong kha ka phanhnak hmun kha ka hliah lo caah mu rak ka ngaithiam u law ka chim sualmi um ka ngaithiam u tiah kan nawl hna. I ka phanhnak khua kha ka thei lo. I sinan Taluk khua in ka ruah. Taluk khua in ka ruah i khan mithi kha mithi COVID zawmi hna kha tang an si seh rialnak kha um. I kha seh rialnak ah khan minung kha an rak um. I tansi mi cu kan tam tuk, kan tam tuk. Kha tansi in kha khan kha seh hna kan phan kha minung pahnih nih an kan cohlang i seh chung kuat lengmang si. Kuat lengmang si. Kha seh chung kuat mi kha kaa fian tuk nain a khua kha ka thei lo. Cu ruang Taluk ti ka ruah ko mu. Tan kan si keimah kha keimah caan a phan. Keimah caan phan tikah na ṭih maw tiah rak hal hna selaw ka thei lo ka ṭih nemmam lo kha lio cun ka thei bang kha rian pakhat ah ka ruah mission pakhat ah ka ruah tikah ka va phan keimah caan phan tikah ka lung a tho tuk ve cu kha ka hlonh ning kha kan nun le thi kan rak ṭih tuk mi kha kha khan ka rak ṭih nemmam lo rak ka hlonh cang law rak ka khum cang law ka ti a ngah lo an ti Ziah a ngah lo tiah Bawipa Jesuh nih nawl a pek lomi khum kho si lo an ti. Cucu hmasa bik ka theimi biafang si. Bible hi tluk ka rel i vawleicung mi vialte hi Bawipa Jesuh nawl in an kal timi hi ka thei lo. Khrihfa hmanh ah khan biakinn chungmi hmanh ah khan cheukhat cu Bawipa Jesuh nawl an kal ti ka thei lo. Khrihfa hmanh ah a hrin ṭhan deuhmi le lawnglawng kha Bawipa Jesuh nawl kal si lai hrin ṭhan lomi kha cu a leng an um lai tiah ka ruah sawh. Cutluk in khan ka rak ṭuan. Bawipa Jesuh nawl lo hohmanh kuat kho si lo an ti. Kha tikah kei kha a sia ka hnulei ummi vialte hna hi teh ka khamh dih hna lo maw? Ka ti ah khan an nih khan vawlei va vel law ra ṭhan ti si. E e ka ti vawlei cu ka vel ko cu. Kha ka hnulei tan simi kha an kal ko. Vawlei vel kha ka va vel. Ka va vel i ka rak kir i cun tan ka si ṭhan ko. Cu zong cu Atu lio i kanmah Lai lei hmuh ning cun tlik tak ding si mu vawlei vel i rat ṭhan lo in hrel bak ding si mu. Ani kan i Lai lei cu pawta an soi hmanh an tlik tak cu mu. Mission timi kha kan lai lio mu kan tlik tak lengmang cu. Pawta sui zong kan tlik tu zong ralkap an au an tlik tak. Tu Kawl mino ralkap luh ding ti zong an tlik tak dih. Kei zong tlik tak ding ka si cu mu vale kha ka vel ah khan ka vel dang hmanh ah i thup ding si ko cu mu ka va si than ko. Mission a mak ning hi. Ka va si than i ka si ka chan cu phan hoi. Kha ka thlau ka ti hoi. Ngah lo ti si. Zeirong Bawipa sin nawl a pe lo ti si hoi. Ziah voi hnih na pe ka cang hi ti. Na thei lo ma Bawipa sin nawl pek ma hohmanh sak kho si lo an ka ti. Ka cun Bawipa sin nawl kha fak tuk in khan an ka cawnpiak. I siak an hnulei sim hi ta ti ka ti ṭhiamṭhiam. Vawlei va vel ṭhan law rak si ṭhan ti si. I lo ti vawlei ka va vel ṭhan. Ka vel ṭhan i cucun ka ra ṭhan ṭhiamṭhiam. Ka thup nemam lo. A hrial zong ka hrial nemam lo. Ka si ṭhan. Voi thumnak. Mu voi thumnak ka phan cang. Voi thumnak ka phan i cucu vawlei vel thum ka vel ah cang lai cu. Vawlei vel thum ka vel i a vel thumnak ka vel ka rak phan cang ka si cu rak rak ko lo di ngah lo ti si voi thum bak an an ka el. Tungcing kha ngah lo zeiruang ah ti Bawipa sin nawl pek lo me ngah bak lo ti si ko. Cucu ka hnu le hi ta ka ti ti lo. Asia voi thum dang ko zang kha mu a ngah lo an ti zeidah ka tuah lai timi ka hal man lo. Kha bang aw ka theih ko cu. Aw ka theih. I aw ka thei zei si cun ka aw ka theimi kha Kawlram in an rak ka auh ding ka theih. Kawlram in Kawl holh an rak ka auh. I Kawlram ah ra law ti an rak ka auh. I kei kha vawlei vel ding kha kaa tim cu voi thum ka vel zang cu mu. Kawlram ah ra law ti an rak ka auh i kei nih khan ba philh lo le tiah ka au ve. Daw Aung San Suu Kyi nih a uk kho ti lo i nangmah ra law. Daw Aung San Suu Kyi nih hruai kho ti lo i a uk kho ti lo timi le hruai kho timi zong kha rak ngai thiam mu. Uk si lo hruai kei ka leadership ka si uk tu ka si lo au choi ka si lo tu kei position au choi ka si lo i moral leadership ka si. Daw Aung San Suu Kyi a hruai kho ti lo i nangmah ra law an ti. Kei nih khan kha lio i ka lungchom a si hnga thei la a ruah ka thei lo. A hruai kho ti lomi kha tamara mu vunci cho te hna a hruai kho ti lomi kha position lei ah hruai kho ti lomi ah ka ruah. Cu ruangah bawmh ding ah ka ruah. Kei ka moral relationship ka cang. Thlaruk la kha ei lon ka bawmh lai tiah ka au. Chau la la sama yu ben ku ni me tiah ka au. Kha kha. Cucu tu ah nan ka halmi kha si kho men mu. Kha kha ka tak ah ka chimmi si lo kha i ka chimmi si. Thlaruk la kha ei lon ka bawmh lai tiah ka au i khan ka tan simi pawl kha ka ka kianh. Ani kha an si cang ahcun ka vun Kawlram kian in ka vun tim. Thlaruk la kha ei lon bawmh khan cun ka hnu le Jesuh um ko cu. Si ka hnu le um cang. Bawipa Jesuh kan hnulei um Bawipa Jesuh nih khan kan hnulei in a ka um hnawh tikah Bawipa Jesuh kha ka ton lai tiah ka orhlei kaa mer, kaa mer kho lo, ka kehlei kaa mer, kaa mer kho lo i kaa mer kho ti lo. Hi Bawipa kaa mer kho lo ee tiah ka ti. I anih nih khan Kawl holh la ka chawnh. I atu lio i Khrihfa nih Jesuh lawng an ti lengmang ah nih kha Jesuh lawng hmang lo. Ka yu na daw a pih tongsa kan pek ti si. Kha lak ding ah kaa tim hoi. Kamel lak ah tim kamel kho lo Bawipa kei cu kamel kho ti lo i ka na daw a pi tongsan ka pekmi kha ka la kho ti lo ee tiah ka ti. Bawipa nih na lak hau lai lo ee ti. Na hnulei ah hin cawpaw i bantuk in mu ruksai bantuk khin kan chiah piak lai ti. Na herh tik paoh na lak te lai a ka ti. Khan ka thang ko te. Kha kha ni riat ni rak si te. Ni nga ni riat chung ah khan kha kha kan ton i ni riat ni ka rak i thang i cucu tu ka chimmi kha si a ka halmi ka fale mino man an si upa man an si mu ka theih lo caah mu kha kha ka vun i ṭhang hnu khan atu live an chim ya khan kha ka chim i ka kal lo tu te khan i ka chim dang hmun hna hi a tam pah cang caah hin a ka ngai piak tu na si caah la si lai mu na tlaih khawh si lai i kha kha Kawlram ah ka kir lai Kawlram ah dai lai ka ti lo nak si loin kha i an ka au mi ka chim mi kha si mu i Kawlram cu ka kir bak ve cu tu hi ka kir bak ve. Kha i COVID ka zawn hnu khan thong hnih le pakul August thla ni 23 ah kan kir. Hika hin Korea in Kawlram ah ni 23 ah kan lut. September thla ni hra tiang Kawlram tin an kan chiah. September thla ni hra ni ah kan chuak. September thla ni hra nihin tiang Kawlram ah ka um cu. Um cu kha. I ka fa ka fapa man si ka u man si mu na kir lo na ka timi kha na vun ka theih lo zong si lai ka kir bak. Cu hnu ah ram uknak kha ralbawipa nih an lak hnu ah khan ralbawipa ton ding ah ka va kal Naypyidaw ah. Zan thum ka va riah hnawh. Ruahnak hal na ka dun ka ruahnak kan pek lai Kawlram daihnak ka theih. Tiah ka va kal hnawh i ka herh lo e tiah ti zan thum hotel ah ka riahter i a ka tong lo. Cu ruangah na herh ni ka au te law tiah ka ti kan hngak ko lai. Kawlram daihnak na tuah duh taktak a si na herh na rak au te ka ra lai ka ti. Cu i kaa putmi ka cauk vialte cu suitcase in kaa phorhmi cu Rangoon ka kir ahhin ka ong ti lo kaa chiah cia dih cang. A ka au te lai i ka phorh colh lai i a ka au ah khan ralkap an ra lai i tho law dir law an ka ti ahcun cauk te na kawl ta zong ah te lo cu mu. Ralkap cu anmah rian si khana li tha bi bang khana li lai lai khe bang ti lai khana lai khe bang ti cun kha ka phorh cia ding kaa chia cia dih. Atu kum li chung kaa chia ko te. Tu tiang hi. Cu na ka halmi kha atu kaa chiah cia ko ee ka ti duh i cu ahcun leadership timi kha positional formal le moral um ca khan mu formal ahcun ka au lo sa moral ahcun tu hi Kawlram hi keimah chan ah dai tuk cu Sebak. Ka kalnak kip dai cu tu hi Taungci kal zong ah dai Pha-an ka kal zong dai atu Kawlram cu Taungci zong ka kal Pha-an zong ka kal Kalaymyo zong ka kal Ngapali zong ka kal ko cu ka kalnak kip a dai ko cu i atu nan ka halmi kha ka kalnak kip dai a dai sia zia Kawlram pe dai nawl a ngai lomi nih daihnak an hmu lo. Nawl a ngaimi nih kan hmuh. Khakha na vun cohlan ni cun na khuaruahhar tuk te lai. Sebak. Nawl a ngai lomi nih daihnak an hmu lai lo i nawl a ngaimi nih kan hmu lai. Khakha Daniel a ngan 12 kha si. Daniel ngan 12 a hme pakhat in pa 12 nan rel si ahcun nawl a ngai lomi cu an i do lai ti si khamar kan non. Nawl ngaimi lawng nih daihnak an hmu lai. Cule Biathlam a ngan 22 a vun phanh tikah cun Daniel ngan 12 cu Bawipa Jesuh vailamtah an thah i a thawhṭhannak kha donghnak si. Khan hnu ah tu cu Biathlam kha a vun thawk cang tu cu Biathlam ah khan zei ti Biathlam 22 ah keimah nawl a ngaimi cu ti chiatsernak pakhat hmanh um ti lo na hmun an phan lai. Kei cu chiatsernak um lo hmun ka phan cang. I nangmah lawng phan na duh ka ti sual lai mu. Nawl a ngaimi paoh an phan lai. Amen. Paoh an phan lai. Hi nawl a ngai lomi cu Harmageddon an phan lai i nunnak an pek ve ko lai. Nunnak pek hau ve lai. I khakha na ka hal ca ka lehmi si mu. Aho hmanh ka chim hnawhchanmi um lo timi te kha rak ka theih piak thiam mu timi te ka chim duh. Kan pa le lungfah ding ka chimmi zong si lo timi te kha mu. Sebak, sebak. A ṭha kho tuk, a ṭha kho taktak. Si. Nawl a ngaimi lungput nih a hmuhmi le nawl a ngai lomi lungput a hmuhmi hi ai dang tuk i mu. Van le vawlei in te. Aa dang ti zai hos lai mu mirang holh opposite. Opposite bak si ko. Opposite. Nawl a ngai lomi kha chiatsernak ah an kal. Si. An kal cuahmah. Kal cuahmah. I process cu mu a fak chinchin lai. Nawl a ngaimi kha daihnak le an kal. An kal cuahmah process cu a dai chin lengmang lai. Si bak. Amen. Ti khan. Opposite direction si ti Bawipa nih. So kanmah thim bak mi mu. Oh, thim bak mi. I nawl ngai lomi kha a thok ka kha fak lai lo nain a rau deuh lai a fak deuh lai a fak chin lengmang lai. Kha kha minus kha number a kai lai ti si. Minus chesna kha nawl a ngaimi kha plus a thok ka kha lang lai lo nain a lang chin lengmang lai. Oh kha ti khan kal ning si. I atu nai biahalnak a fapa man si ka fanu man sin halmi kha a dawh tuk i nawl a ngaimi kha aa thok ka kha nan hmu lai lo nain a sau deuh lai a lang chin lam lai hnu a lang tuk te lai. Cu na chim bantuk nawl ngai lo a thok ka kha a fahnak nan hmu lai lo nain a fak chin lengmang lai. I a fahmi a fak chin hnu ahcun hmuh cu foi te. Foi chin. Cun kan hmuh tikah cun a fak tuk cang. Sebak. Fak tuk cang. Sebak, sebak. Fak tuk cang. Caan na bia chim ve te ko. Si caan process nih. Process te khan. Process nih. Si si si. Si tuan lei tuan lei i hmuh thiam paoh nak nih khan tampi Bawipa nih sin cun an hmu kho lai lo ti cang ca nawl ngai lo cun hmu kho lai lo. Hmu kho lai lo. Dong tiang. Dong tiang hmu kho lai lo. Nawl ngai mi lawng nih hmuh dingmi sang ca khan mu. An zoh lengmang lai an hmu lai lo. Hakha Bible ah cun mu an hei zoh lengmang lai hei vun telh chih a fak chinchin. An hei zoh lengmang lai an hmu lai lo ti hei a ti cu. Kan pa bele kan le pek pa biafang ah kan hei a khum a dawh tuk. An zoh lengmang lai hmu lai lo kei an zoh lengmang lai hmu lai lo ti a fak lo an hei zoh lengmang lai an hmu bal lai lo ti si. Nawl ngai lo mi cu. Amen. I hei zoh timi cu Lai holh ahcun mu a mak taktak. Sebak. He ti zawn hnawh lengmang ko hmuh lengmang khi si. Sebak. I atu lio ah ka chimmi cu hitin na ti na ka hmu lo timi cu a mak tuk cu. Hitin ti Bawipa na ka hmu lo timi cu mak tuk cu. Kanmah nih kan hmu lo mi si cu. Sebak. Bawipa nih cun hmuh tuk ee. Hmuh lo e na hawipa kha hitin ti law na ka hmu lo va ti law an nih chuak lai cu. Kan hmu lo ti khan a lungtling lai cu. A sullam cu kan hmu lomi kha si. A kan hmu lomi tu kha si lo. Tu kan nih cu Laimi cu a kan hmu lo tin lak a foi te. Tunan a kan hmu lo tin lak foi te. Bawipa na kan hmu lo tin lak foi te. Kanmah nih kan hmuh lo bia tu. Kan hmu lo bia tu. A ruang bik cu nawl kan ngaih lo. Nawl ngaih lo nih khan a kham. Nawl ngaih lo mi nih kha a kham cang. Muinak ah kuat. I kan pongpi a mui si lo amah kha mui. Muinak chungah phan. Bawipa vancung pennak kha mui si lo amah kha muinak ah phan cang. Phan cang. Si si si. Amen. A si ahcun a ṭha tuk hringhran. Tuzaan ah Bawipa na kan zaangfah le mipi leikap in nan van halmi te zong kha Bawipa zaangfahnak in ting khitkhet tein ti kan leh dih. Nan duh ning cu a si lo kho men nain nan duh ning le duh ning nak hmanh in Bawipa nih zeitindah a kan hmuh fianter timi tu ah khan kan thinlung chia hna usih law. Caan tampi cun bia nan halmi hi kan upat tuk hringhran ko nain nan lungput cu Bawipa nih hmuh dih ko caah khan thluachuah i copi dingin nun remh dingin bia kan halmi zong hi Pathian nih thlua a chuah duh takmi a si caah khan nanmah leikap zong nih khan nun remh duh leikap nun cawn duh leikap minung cu ahohmanh a perfect mi kan um lo, ahohmanh kan tling mi kan um lo le ahopaoh nun cawn cio si tikah khan te nun cawn duhnak lungput in nan van halmi vialte kha hmual a ngei tuk timi kha van langhter ka duhmi si. I caan a pemi nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Tuzan i ka pa Bawipa nih ka pa hmang a kan cawnpiakmi vialte kha nawl ngaih nawl ngai dingin biakhiahnak a tuahmi caah cun hmual a ngei hrimhrim la ti kha zumhnak ka ngei. Keimah zong tampi thluachuah kai copi. Le atu i tuzan na chimmi te kha ka van chim ṭhan ti lai lo. Zeicahtiah a va tam tuk le mu. Kha ngaimi vialte kha kha a sullam nan fian deuh lomi nun i kalpi dingah ne laklawh sual si ahcun tuzan i kan kan i ruahmi vialte chungah khan hal ṭhan khawh zong si timi kha van langhter ka duh. Zeicahtiah bia hi hi chung nih a hmuh fian lo ahcun van kalpi zong har ngai tawn. Cucun khat lei kam ahcun van ton lawng a fianmi zong kha a um ve ṭhiamṭhiam ko. Kha bantuk zawn tete ah khan laklawh lo tein ti van hal zong kha a ngah ko ee ti kha ka van chim chih. Biahalmi vialte nan cungah kan i lawm hringhran. Hmuh ning kha ai dan ko lai caah khan nan duh ning in an leh hna lo zong ah khan nanmah tu nih khan te rak kan theithiam u law nun nih a phak tawk kha leh lengmang mi si ko caah khan a hmaan bik ti kho lem lo. Nanmah lei copi nanmah lei zei ka tila biakhiahnak le thluachuah ne copi zat tu kha hmual a ngei ding mi si ko caah khan te ka te zong kha van langhter ta ka duh. E Bawipa nih nunnak damnak amah sunparnak ca kan zaangfah selaw thaizan zongah hi bantukin Bawipa na caan ṭha kan zaangfah nakhnga Bawipa sinah thlacamnak he zong te Bawipa zaangfah rak hal ko rih hna usih ti zong kha van langhter ka duh. Atu tiang Bawipa na kan zaangfahmi chungah khan thluachuah nan co hrimhrim lai ti kha ka zumh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a kan petu cung i lawm cun ka pa hrimhrim kan i lawm taktak. Zeipaoh kha dawtnak thinlung tak he lungsau thinfual tein kan hngalh lonak kan pemh lonak na kan theihthiam piak i toidornak lungput he na kan lehmi vialte cungah kan i lawm. Bawipa na umpi ti fiang tein kha thluachuah tampi kan co. Nai lawm le tun zumnak kan ei fawn. Bawipa nih damnak ṭhawnnak nun san chap ko seh amah sunparnak caah. Cun a ngaitu vialte Bawipa chuahnak pe ko hna si ti kha a donghnak van chim ka duhmi si. Hi bia kan ruahnak zongah khan keimah leikap in te ka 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 thiam deuh lomi thil tampi um lai i kha zong kha rak ka ngaithiam lo mu. Comment nan ṭialmi kha tampi ka hmuh ko i minung kha khi keimah lei kap zong ka thiam lomi tam tuk caah khan te ka bantuk kha rak ka ruat thiam ro la kan cawn cuahmah lio si caah khan te thil hi kan pin rawk kan kalpi mi si lo i nun cawnnak kan kalpi mi si caah khan kei cu 100% a kai wan khan ko. Tutan zong ah capo biatak bantukin a donghnak chim ka duhmi cu ah tutan biaruah cu kan i ngeih tuk. Kan naupa ma si kan upa ma si a chimmi cu ah vaya vawlei cung a cian bikmi le a nem bikmi bia na ruah dingmi cu kan i ngeih tuk ti ka zong ka ke cu a ṭha tuk ka ti. A ko pat bak a chimmi kha zakhat a zakhat Bawipa na ka thinlung hal a hmuh ning a pemh ning si le ka upat bak a chimmi kha ka el bak lo zakhat zakhat aw ka kha hmuh ning si ko ca minung timi cu hmuh ning khan kal dih si ko i ka pa chim bantuk in an palh le palh lo kha kan nih kan rian si lo lo mu na just tuah kha sihmanhsehlaw nun ahohmanh kan chambau dih ko caah khan nun rem nih kan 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 ngei dih cio ko lai i keimah zong Bawipa nih a ka zaangfah i te fawinak ka chim cun Bawipa nih a ka rem cuahmah kan ti lai mu khat le kan chim si ahcun te kha nun cawn lengmang ka si ko. Nun kan cawn lai, kan cawn ru Bawipa zaangfahnak chungah khan kan nun ṭhang ve lai. Kha khan nun chung cu cawn lengmang si ko lai. Pathian pennak cu mu. Ka pa zong nih hmai a kan set cang e. Nun a cawnmi vialte kha tam tuk nun a kan hrawm cang kha kha thluachuah kan co taktak mi cu si. Zeiruangah nun cawn hmanh kan pemh lo lio ah cawn zeiti cawn zia zong kan thiam lo lio ah khan a kan hmaika bak ah hiti bak i zeikitala i zohchih khawh ding tiang in Bawipa na kan zaangfahmi cu kei cu khuak ruat lamang le te kai lawm bak kai lawm bak na ro in Pathian min ka thangṭhat i ka pa cung hrimhrim kai lawm ko zeicah ti si ahcun khakha amah hrimhrim nih a zuan hnawhmi chungah khan zohchunh awk tlak in a kal ve caah khan ti ok kha kei cu ka lawmhpi tak ya ti cu minung tampi nih kan duh len zongah kan phanh khawh lomi kha rak si ve le kha zong kha amah pumpak Bawipa a zaangfah lawng si loin Laimi vialte kan zaangfah ti kha kei cu ka cohlan bak le kha caah khan hi bantukin Bawipa na kan zaangfahmi chungah hin daithlang lo tein nun cawn kha rak ka sawm cio hna si timi kha ka van in sawm duhmi hna si kha ka bia sau tuk le rak ka ngaithiam law nan zate Bawipa chunang pe ko hna seh. Bawipa rak kan zaangfah cun thaizan atu bantuk caan ah kan i tong ṭhan lai ee ti kha van chim ta ka duhmi si.